Adapun kelebihan ilmu itu, maka yaitu beberapa dalil daripada ayat Al-Quran yang amat banyak sebutannya. Dan setengah daripadanya sebutan yang ada dalam Al-Quran itu firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Artinya, mengangkat Allah Ta'ala akan mereka yang percaya Ia akan Allah Ta'ala, dan daripada mereka itu yang diberi ilmu agama akan beberapa derajat yang tak terhingga batasannya. Jadi, bak kitab nyang mulia nyoe, kitab Syairus Salikin, terjemahan daripada Ihya Ulumuddin, neususun kembali dalam bahasa Jawi oleh seorang yang arif billah, Al-Jami' Bainadh Dhahir wal Batin, yaitu Syekh Abdus Samad Al-Palembani, tentang kelebihan-kelebihan bagi ureuëng nyang neujadikan lé Allah Ta'ala orang yang menuntut ilmu agama. Dan ata nyan han tateumé nyang lé geutanyoe manusia dalam dunia nyoe, kecuali memang pilihan Allah. Maka yang namanya orang yang terpilih tak terlalu banyak. Nan mantong pilihan di antara sekian banyak ciptaan Allah dalam dunia nyoe, di antara lain adalah makhluk yang bernama manusia lagée geutanyoe. Óh watée geutanyoe ka jeuet keu manusia dan manusia nyan neupersiapkan lé Allah, di antara makhluk yang duek dalam syeuruga adalah manusia dan juga jin yang beriman kepada Allah. Karena di ateueh dua boh makhluk nyan nyang neupeurintahkan menerima khitabullah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Óh watée lagée nyan janji, berarti na balasan nyang neubri lé Allah kepada ureuëng-ureuëng yang mendapati nilai yang terbaik. Nilai yang baiknya, yang boh nilai Allah, yang ikut untuk mendapati nilainya geutanyoe. Ya. Salam. Iban? Dah ya? Bu? Iya. Jadi, Allah Ta'ala neubri janji dalam Al-Quran, akan ada kemuliaan, akan Allah Ta'ala berikan kemuliaan, yang kemuliaan itu memang dari Allah. Keusoe neujok, yang pertama, syarat beumeurumpok kelebihan nyan beuberiman kepada Allah. Watée geukheun ureuëng nyang beriman kepada Allah, maka imanan yang shadiqan, yang la syakka abadan ba'da imanih. Orang yang beriman kepada Allah dengan sebenar-benar iman dan tak ada keraguan setelah iman itu sekali-kali. Jadi, ketetapan dalam iman, ketetapan dalam kepercayaan, di ateueh pengakuan yang sebenar-benarnya, ragu tanyoe dengan peue atra nyang ka geuteuntukan dalam iman, maka Allah Taala akan neupinah keyakinan yang dapat untuk menguatkan iman, itulah ilmu. Syarat untuk jak beuet, untuk jeuet lagée tabeuet, beumeuiman. Nyoe ureuëng droen jiôh-jiôh neujak ipat, dari Aceh Timu nyoe ka dua goe jak. Teuma ureuëng nurot nyan. Nah, mungkin dua, meudua lhée uroe tu ka saboh leubeh-leubeh. Nah, di mana ai, pane na treb-treb that, ha? Nah, nyoe sampai tu soe nyang ék peutheun. Até phon nyoe, teududoe uku paki lé. Jadi ka barô ka tapeugah, ka barosa ka tapeugah, nyoe tanyoe tajak. Ha, sambung silaturahmi tajak beuet. Ha, minggu atau likot, oh, jeuet. Ha, makin toe ngon uroe minggu, sidroe-droe meujeungeut-jeungeut. Na nyang ka na nuju uroe nyoe, na jak peuru'on aneuk miet, meucam tu. Jadi, ha, pakon meunan, tik meunan. Ha, nyang keujih lôn phon kon uroe nyan ka lôn peugah. Man bék sang-sang han lôn tem, han lôn peurumeuen, sang nyoe sang kon, han lôn tham. Tapi sigoe ka lôn tham uroe nyan. Neujak jiôh that, hai. Teuma meunyoe teukeudi lôn tham, sang-sang ilôn ka lôn jak tham ureuëng nyang peubuet wasiat Rasulullah. Nah, jadi na dalam nan duduek layum nyoe. Jadi, bèk tapeugah, takot takabur ataupun lé geutanyoe ria, ujub, lain sebagainya. Abi Sa'id Khudri, salah sidroe daripada ulama hadis, dan bahkan beliau adalah muallim pada masanya yang menghabiskan masa untuk mengajar. Jadi, 'oh watèe trok ureuëng jak lakèe beuet bak gobnyan ataupun na ureuëng jak jok aneuk miet beuet bak gobnyan, awai laporan meuteun nyan bak pintoe rot geujak preh. Nyan hana pintoe rot, artinya geujak sambot. Watèe trok rombongan ureuëng jak beuet nyan, nan teupeue, "Marhaban bi wasiati Rasulillah." Selamat datang, wahai hamba pilihan. Kamu datang untuk memenuhi wasiat Rasulullah. Nyoe tanyoe nyoe ureuëng peujak wasiat Nabi. Jadi, jangan sepelekan masalah jak mita ileumèe ataupun jak deungoe ileumèe. Teuma alhamdulillah, lawét nyoe ka meuhi mudah bacut geutanyoe na media. Kadang-kadang na ureuëng nyang hana teunaga, hana masa untuk geujak, ataupun ureuëng sakét, keupingin untuk jak na, membantu bagi ureuëng nyang tem. Artinya, makin mudah kehidupan nyang na bak geutanyoe, itu adalah rahmat Allah. Allah Taala juga geuneuk ngieng, seberapa masih banyak alasan bagimu untuk tidak mau mengerti agama Allah. Na HP uroe nyoe. Ha, teukeudi na HP, na live. Ha, ataupun ureuëng geubaca bak Facebook, kadangkala bak media. Maka lé geutanyoe jangan kikir untuk berbagi. Dan uroe nyoe ilôn pih lôn peugah. Tacok tafaul lagèe tafaul nyang neupeugah lé Abi Sa'id Khudri, "Marhaban bi wasiati Rasulillah." Dari Peureulak, ipat nyang beudôh neujak keunoe, lhèe goe mumang, peuet goe mutah. Lam mantong trok han trok bak tajak, tapi keupingin untuk tajak, maka hitongannya enteuk akan geupeugah saboh-saboh. Na hadis Rasulillah, na ayat Allah Taala, na futuwah daripada para sahabat-sahabat nyang ka lheueh neudeungoe daripada perkataan Rasulillah, dan juga na bahasa-bahasa daripada mau'izah ulama. Seberapa banyak kelebihan yang neubri lé Allah. Yang jelas dalam Al-Quran neupeugah, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Tak semua manusia mendapat kemuliaan dalam dunia ini di sisi Allah. yang sudah dipastikan mendapat kemuliaan di sisi Allah, artinya punya derajat, makam, pilihan macam-macam, adalah orang-orang, kalau Allah ingin meninggikan derajat seorang hamba, baik laki dan perempuan, maka orang itu akan Allah Ta'ala dekatkan dalam kebajikan, akan Allah Ta'ala mudahkan jauh daripada kejahatan. Bagaimana caranya? Allah memberi kesempatan kepadamu untuk memahami ilmu agama. Dengan ilmu itulah kamu bisa mengenal mana yang sebenarnya yang diperintah Allah dan mana yang sebenarnya yang tidak disukai Allah. Watée geutanyoe ka tareumpok ata nyan, maka derajat, makam, pilihan nyang geujok lé Allah, nyan Allah nyang thée geubri keu geutanyoe, tanyoe geuyue syukuri di ateueh nikmat nyang ka geujok nyan. Nikmat terbesar dalam dunia ini adalah iman, Islam. Iman dan Islam itu tidak akan pernah berlaku dalam kehidupan seseorang kecuali orang itu diberikan untuk menguatkan iman dan Islam melalui memahami ilmu agama. Ramé. Kon sidroe. Hai tabileue. Man saboh nyan na ureuëng. Semuanya rata-rata dilahirkan dalam Islam. Mak tanyoe Islam, ayah tanyoe Islam, sehingga kita berada langsung óh teutrok dunia nyoe Islam. Tetapi yang jarang terjadi dalam kehidupan umat manusia, Islam itu seolah-olah tak berlaku dalam kehidupan dunia. Peue sabab? Karena hana neupeumayang deurajat, ya Allah. Islam yang tertinggi, meunyoe tanyoe han ék tapeutinggi Islam, tanyoe pasti rendah. Hina tanyoe. Hina dalam pandangan dunia, hina dalam pandangan akhirat, hina pada pandangan manusia, apalagi pada pandangan malaikat. Pakon ék sampai hina? Karena geutanyoe tapeuhina nyang ka neupeumulia lé Allah. Nyang ka neupeumulia lé Allah, peue treuk nyang neupeumulia lé Allah Taala? Ileumèe. Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Kalau kamu Islammu itu hidup dan berkembang, maka carilah ilmu agama yang bermanfaat. Ileumèe le teungku manfaat nyang lagèe, lagèe ureueng le péng hana geuteupeue pakai. Hanya na abot peumeucih jiniep idéh peureulak tu. Meupakan sini jak keunoe, ada yang lain nyang tatarget lé geutanyoe, tamita pahala bak hék jak-jak kon na. Nah, tapeutheun mumang, tapeutheun teungeut. Nah, le that peue nyang tapeutheun. Peujuangan geutanyoe nyoe na yum bak Allah. Ha, teuma ipeugah lé awak nyoe ka teujeuet hai awak nyan. Ayah beuet keudeh uji ngiep. Ha, hana teungku inoe. Ha, ka meunoe ka meudeh. Jangan kamu hiraukan perkataan manusia kalau kamu ingin bahagia dalam dunia. Karena kamu tak cukup tangan untuk menutup mulut manusia, tapi kamu punya kekuatan untuk menutup mata dan menutup telinga. Jaroe teuh dua krek kiban tatôb babah ureueng. Paling le ék tatôb kon dua boh babah, man di awak laén dungkui peugah. Meukiban cara, bèk peureumeun, pét mata, cok jaroe, tôb punyueng. Selesai. Ka peugah, ka peugah, ka peugah, han. Cuman lé geutanyoe tameudoa bak Allah Taala nyang ka tapeubuet nyoe beujeuet keupada hal nyang dapat meuringankan tanggong jaweueb geutanyoe di hadapan Allah. Nyoe ngon tajak-jak nyoe, nyoe bak tapeutheun, bak jak phon mangat. Bak talanjutkan ata nyang ka lheueh tapeubuet nyoe, nyoe nyang hék. Ha, nyoe. Ie teununjuk gohlom thô. Hai, barô beuleuen peue, meuteununjuk gohlom timoh. Lôn peugah bak bunda, bunda teucok teununjuk nyoe, ci pula tanah nyoe padum boh timoh. Ha. Nyoe teununjuk, hai. Tapeugah ni, tapeugah sapeue. Meunyoe teukeudi tatham, tang-tang lé geutanyoe han tateurimong. Maka keumuliaan keupada geutanyoe dipeu ureueng awai-awai geupeugah. Watèe trok ureueng nyang mita ileumèe bak geutanyoe geukheun, "Marhaban bi wasiati Rasulillah." Selamat datang, wahai orang yang telah terpilih menerima wasiat, karena nyang geuwasiet lé Nabi peue? Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Wasiat Rasulullah, tuntut ilmu sampai dengan ajalmu terpisah daripada ragamu. Nyoe ka taterima. Tajak buktikan di hadapan Allah, tabuktikan di hadapan Rasulullah, tabuktikan di hadapan malaikat. Tayue catat bak malaikat. Neucatat, wahai malaikat, kami telah menerima wasiat Rasulullah. Teuma wasiat nyoe bèk ilap-lap. Ngat bèk ilap-lap bagi, nyan payah tamulai daripada keyakinan iman. Siapa yang sanggup menjalani kehidupan ini terus-menerus untuk memahami agama, untuk tafaqquh, memahami agama yang benar. Karena agama adalah satu yang sangat penting, awwaluddin ma'rifatullah. Makanya geumulai phon agama ngon turi Allah. Meunyoe ureuëng ka geuturi Allah, maka sah ureuëng nyan geurumpok agama. Watée ureuëng nyan ka geurumpok agama, ya gata nyan keu gadôh. Sabab turi Allah adalah kewajiban. Orang yang tak kenal Allah maka akan selalu berada di dalam kejahatan. Hana aturan, hana soe bi peraturan kepada geutanyoe. Lé Allah Taala watée geuneuk peuturi droe geuh, maka na cara droe geuh Allah. Peue cara? Geupeumakrifat agama. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Kalau Allah ingin seseorang itu berada dalam kebaikan, maka orang itu akan Allah Taala mudahkan untuk tahu tentang ilmu agama. Hana peugah-peugah hék deh. Memang udeb lam donya nyoe hék. Meunan cit lom. Walaupun keadaan lagée-lagée meunoe, ha, pleuh lé, pasang lé, pleuh lé, pasang lé, biasa. Sakét, bacut, sakét trép nyawa brat lom. Ha, nyoe kok teuntée impuh lé, kuingat nyoe teuntée nyawa ngat ureuëng bacut. Ha, sabab meunyoe lôn dateueng sakét inoe, ureuëng ideh, tameudoa bék brat ideh. Ha, sabab ban ngon brat hék geutanyoe nyoe, Allah Taala neubalah, tetapi ikhlaskan apa yang terjadi padamu. Dan ata nyan tameungerti lé geutanyoe watée ka na iéleumé sajan teuh. Percuma lah lé geutanyoe tajak beuet tajak ngon moto, ureuëng jameun ngon tapak geujak. Percuma geutanyoe tajak deungon kenderaan nyang hék geutanyoe meunan-meunan, ureuëng laôt, ureuëng jameun laôt geulingkeue ngon jalo geujak, risiko maté 99 persen. Keu udeb hana geuharab. Nyang na dalam keuyakinan, biarlah mati dalam memahami ilmu agama. Geupaksa droe geuh, deuk-deuk droe geuh. Hana geujak pike tanyoe. Pakon? Itu adalah kemuliaan geubri lé Allah. Hai nyang tapeugah bak ureuëng laén, geutanyoe jak tapakat. Paling tidak geutanyoe ka lheueh mengajak. Pergunakan apa yang bisa kamu pergunakan untuk menyelamatkan agamamu dan agama orang lain. Han sép, na brat ilée peunteng jak beuet, brat. Soe nyang anggap peunteng jak beuet nyoe? Nyang anggap jak beuet nyoe peunteng soe? Ureuëng nyang geuanggap peunteng meurumpok dalam ridha Allah. Tetapi terkadang-kadang kejadian dalam dunia nyoe sebalik daripada nyang taharapkan lé geutanyoe. Meunyoe han ék tabeutheun, pasti geutanyoe akan reuloh teuh. Mulia tidaknya seseorang tergantung keimanannya kepada Allah. Iman itu akan berlaku kalau kamu telah tahu dengan ketentuan Allah. Ketentuan Allah itulah yang dikatakan ilmu, maklum deungon peue mantong nyang ka neuatô lé Allah. Geubri lé Allah Taala keu soe? Keu ureuëng nyang neupiléh. Meunyoe ureuëng nyang ka geupiléh, hana hék lé. Hai hék soe hék lé. Tapi tanyoe meunoe, gadôh hék, ya. Gadôh hék karena tateupeue rayeuk hak. Lagée ureuëng keurija, geukeurija uroe-uroe malam han éh-éh. Ék geupeutheun teungeut, ék geupeutheun hék, karena rayeuk gaji geuh. Geupoh-poh droe geuh, nyan teuseuput ibi ôn mirah. Memang han that bak tamita péng ôn mirah, ha. Beukah jaroe-jaroe, beukah gaki-gaki. Lé ureuëng nyang keurija maté-maté, ha. Pakon? Karena geutem keurija, balasan raya. Meunan cit lé ureuëng nyang selalu ingin mengabadikan kemuliaannya nanti pada hari kiamat. Sebelum datangnya kiamat, ada kemuliaan yang akan kita dapat di alam barzakh. Inoe donya nyoe boh peue, uroe nyoe meunoe, singoh meudeh, singoh meudeh lom, usaha laén lom. Ha, nyan tanyoe, lôn peugah bak ureuëng droeneuh, ilôn seulama ureuëng droeneuh na neupeuna watée keuneuk jak, ilôn pih lagée haba nyan. Lôn peuna watée untuk bék lôn jak sahoe. Ha, apalagi ureuëng droeneuh piléh meuteuk uroe Minggu. Meunyoe uroe Minggu, insya Allah, meunyoe hana halangan sapeue nyang meudadak-meudadak, fitnah lôn inoe dayah. Nyang meuri hana tatu'oh peuglah, kadang-kadang meunyoe kon uroe Minggu. Tapi meunyoe uroe Minggu, meuteuk teukeudi Minggu singoh neujak lom, na lôn cit lom. Karena uroe Minggu memang beuet ureuëng malam Minggu, hana tateubiet sahoe. Nah, oleh nyan, uroe Minggu, meukaleueng ngon Senin teumalam, hana lôn jak. Nah, sabab na beuet aneuk muda siat. Nah, maka dalam hal nyoe, geutanyoe ka tameuhék-hék, tameudoa bak Allah Taala, beuneubri hak nyang leubeh layak keupada geutanyoe. Nah, nyang penting beuikhlas, beuyakin. Ha. Uroe nyoe kadang di teuk. Ha. Bék teukeujot geutanyoe ka di. Dan bék tameupaké-paké. Bék tameudawa-dawa. Nyan pakat-pakat jameun ramé-ramé. Nyoe uroe nyoe ka tinggai tadi sidroe-droe teuk. Ha. Nyan na awak meunoe peugah. Itu buka uroe nyan beukujak mah kapak-kapak tha lé awak kah. Nah, kujak aju biar hana mangat. Nah, hana jeuet nyan. Nyoe nan tujan ramé ngon lom deuk. Nan tujan. Watée ka gét akai ureuëng droeneuh. Meunyoe hana gét lom dia, gét lom meuri hana. Nah. Nah, awak tapeugah nyoe ka gét thang, nyan keuh bak tapeugah-peugah gét thang, inan thang hana gét. Nah. Geutanyoe idéh tadong, ha, tadong bak gambaran Allah Taala neubri arahan keupada Rasulullah jameun ngon para sahabat watée neuteubiet Rasulullah dari Madinah geuwoe Makkah. Nyang geuboh nan Yaumul Fathul Makki, hari peumeunangan kota Makkah. 10.000 leubeh jumlah pasukan nyang neumé lé Rasulullah dari Madinah, han deuh donya ngon abée tapak. Nyang lam gurun paih Sahara nyan, geujak dalam glé nyan, abée meukeupông nyang jak ngon guda, ngon guda, nyang jak ngon tapak, ngon tapak. Padum droe ureuëng? Tak leubeh, tak kurang daripada 10.000 leubeh ada. Bajée putéh mandum bak babah, sira jak ureuëng geutasbeh, geutakbir, geutahlil, geutahmid. Nah, dari Madinah teubiet, Rasulullah jak ikeue, sahabat-sahabat jak ilikot, ilikot nyan meuribée ureuëng, ploh ribée. Watée trok bak peubatasan kota Makkah, maka ureuëng Makkah geumusöm. Geupike lé ureuëng Makkah, Rasulullah geujak u Makkah, geujak prang awak Makkah. Geujak balah deundam di ateueh baroe jih ipicrok ureuëng Makkah lé, ipicrok Rasulullah lé awak Makkah sampai trok Nabi jak u Madinah hijrah. Mandum nyang musöm. Dudoe neupeugah lé Rasulullah, "Wahai ureuëng Makkah, bék neuplueng, bék gundah. Hari ini bukan hari pertumpahan darah. Kami datang bukan untuk mengalirkan darah kalian, tetapi lôn woe uroe nyoe, lôn woe gampông, lôn jak saweue gampông ayah lôn. Lôn jak saweue teumpat keulahiran lôn. Kami merindukan kalian. Kita adalah bersaudara. Lôn hana lôn jak prang ureuëng droeneuh." Nyan watée nyan treun ayat, "Iza jaa nasrullahi wal fath." Meunyoe ka na pertolongan Allah, maka kemenangan itu segera datang. "Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja." 13 thon Rasulullah neupakat ureuëng Meukah untuk meuiman keupada Allah, untuk geuteurimong dakwah Rasul. Kon geuteurimong lé ureuëng Meukah, bahkan cacian, makian, bahkan ancaman akan dibunuh siapa saja yang mengatakan Islam dinul haq. Mungéh Daud. Nah. Tetapi, ata nyan hana berlaku kecewa bak ureuëng nyang ka beriman. Óh watée ka trok pertolongan Allah, maka kamu akan melihat manusia menerima kebenaran tak seorang, tetapi tak ada angka bisa dihitungkan. Ha. Akan terjadi ureuëng nyang beriman nyoe deungon ureuëng iman kepada Allah afwaja. Nyang geukheun afwaja hana hitongan. Ureuëng geuteubiet meukelompok-kelompok jak peujok droe bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, neupeumeuiman kamoe, ya Rasulullah, neupeutamong kamoe dalam Islam." Nyan pajan keujadian nyan? Nyoe uroe nyoe tapakat keu hai jak. Nyoe deungon tapeugah nyoe tapeugah peujuangan keunoe, nyoe tapakat dan le kadang-kadang hai jak. Ngai jak kiban. He. Preh mantong pertolongan Allah. Pajan pertolongan Allah Taala trok? Fasabbih bihamdi rabbika. Nyoe geutanyoe nyang teungoh tabuka pintoe peujuangan, tapeujuang droe teuh. Tapeujuang droe teuh lé beuseulamat, tapeujuang sabe nyang kana nyoe, tapeutheun lé. Tujuan geutanyoe peue? Untuk mendapati kemenangan dunia wal akhir. Pajan mendapati kemenangan? Na bak ayat laén lom. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Nyan antara laén. Orang yang menang adalah orang yang telah merasakan khusyuk di waktu salat. Meunyoe gohlom khusyuk, ada di seumayang mantong deuh nyoe, mantong deuh jih, deuh jih nyoe, deuh maob jih. Di seumayang. Nyan sama dengan lé geutanyoe gohlom meunang. Peue nyang gohlom meunang? Gohlom mendapati kemerdekaan jiwa di saat menghadapi Allah. Meukiban cara ada ya? Nyan na cara droe nyang bacut-bacut. Iji khusyuk nyoe tausaha. Trok jih pajan, watée ka geukira lé Allah. Fasabbih bihamdi rabbika. Maka teruslah kamu bertasbih kepada Allah. Perbanyakkan tasbih. Ha, takdis, tanzih sifat Allah. Artinya kamu jangan berharap sama siapa pun, karena makhluk itu tak berdaya. Sama-sama makhluk, bék taharap bak manusia. Kalau kamu selalu mengharapkan, apa nan ni, kehidupanmu, kamu selalu bergantung sama orang lain ataupun sama makhluk Allah Taala yang ada dalam dunia ini, maka yakinilah pada suatu ketika kamu pasti akan kecewa. Brat taharap bak manusia, brat kecewa. Maka ngat bék berharap-berharap that. Geutanyoe udeb dalam dunia nyoe geuyue muamalah, geuyue muasyarah deungon hamba Allah. Geuyue meungon, geuyue meuturi. Tapi na aturan. Ha? Na aturan bak meungon. Kiban aturan bak meungon? Allah Taala neupeugah bak Nabi Musa, neupeugah bak Nabi Isa, neupeugah bak Nabi Daud, neupeugah bak nabi-nabi laén. Nyan makhluk nyang na dalam dunia kan manusia mantong, le makhluk nyang laén. Na makhluk nyang ka lheueh Lôn ciptakan dalam dunia lat batat kayée batée. Maka semua itu untukmu, wahai hamba Allah. Neupeugah lé Allah bak Nabi Musa, nyan ata droe kheueh. Artinya, Lôn keubah inan untuk keubutuhan droe kheueh. Nyan manusia nyang na dalam dunia nyan adalah sahabat droe kheueh. Usahakan mereka itu jangan jadi permusuhan dalam udeb gata. Bersahabatlah dengan siapa saja, tapi na syarat. Jangan sampai dengan kamu bersahabat dengan mereka, kamu melupakan diriku. Itu yang salah, ha? Até kamu turi keu ureueng ngon ureueng tuwoe teuka Allah. Nyang keu nyang geutanyoe. Geutanyoe tameungon ngon ureueng Allah Taala geutham, cok beurangkasoe keu ngon. Tapi bék sampai beuh lheueh kameungon ngon jih tuwoe keu lôn. Artinya bak tapeuturot-turot hot manusia berdosa tanyoe kepada Allah. Padahal sahabat geutanyoe, tempat geutanyoe curhat, tempat geutanyoe bermunajat, tempat kita berharap, tidak sama yang lain, hanya pada Allah. Meungon ngon ureueng nyang ureueng nyan, watée tameungon tanyoe ngon sidroe-droe ureueng, ureueng pakiban nyang göt tameungon. Bertemanlah dengan seseorang, di saat kamu dekat dengannya, kamu akan bertambah dekat dengan Allah. Meuhana kon ngon. Bék tamusoh, berarti jih kon ngon geutanyoe untuk leubeh-leubeh kureueng. Jih nyan hamba Allah lagée biasa, geutanyoe tameungon lagée biasa, tetapi jangan ikatkan perasaanmu dengannya. Kenapa? Watée tanyoe dekat ngon jih, tuwoe tanyoe keu Allah. Ipakat jak keunoe, ipakat jak keudeh, hana meurumpok ibadat, hana meurumpok nyoe, hana meurumpok jih. Man tapeuseunang ureueng, peuseunang hamba Allah, jeuet keu desya keu Allah nyang geubi. Nyang ka lheueh geuatô lé Allah Taala neupeugah bak Nabi Musa, "Hai Musa, hai Isa, bék kameungon ngon manusia, bék kajak peugah haba ngon barangkasoe, ngon kapeugah haba nyan tuwoe keu lôn." Tanyoe tameungon ngon ureuëng, óh watée meurumpok tanyoe deungon ureuëng nyan, teuingat tanyoe keu Allah. Ureuëng pakriban? Nyang itanyong bak geutanyoe, "Hai, ka lheueh seumayang?" Hai. Ka lheueh neupeubuet pulan? Nyan ureuëng nyan payah tamita beuramé. Ha, bék salah-salah meungon. Ha, nyoe tanyoe nyoe tameungon ngon manusia, bék sampai lagée neupeugah dalam Al-Quran lé Allah, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Jangan sampai dengan kamu memenuhi janjimu dengan para keluargamu, kamu ingin mendapati sesuatu yang ada di dalam dunia itu, sehingga kamu melupakan diriku, neupeugah lé Allah. Bék. Ha, leubeh gét bék na sapeue na, asai na Allah. Laén beukeumah beugadôh hi keudeh, sapeue badak bék na hana peue-peue. Nyang bék tanyoe han geutueng jeuet keu hamba Allah. Ha, meunan. Fasabbih bihamdi rabbika. Geutanyoe bék takira droe teuh ka beres, hana beres teuh. Teruslah kita bertasbih kepada Allah. Kiban makna bertasbih, jangan syarikatkan Allah. Ha, taci cuba-cuba bacut-bacut, ubé-bé. Ha, tatawasul-tawasul. Ha, tameudoa uroe-uroe malam, berusahalah sekuat tenaga. Karena dunia ini tak ada apa-apanya. Hana sapeue na lam donya. Dum ureuëng ka lheueh geumita-mita donya, tapi donya nyan that. Leubeh awai udeb gob bak geutanyoe. Leubeh awai udeb ureuëng laén ngon geutanyoe. Leubeh hebat gob ngon geutanyoe awai. Tiga-tiga gob, raya-raya gob, harta le gob, carông-carông gob. Tapi ureuëng nyan mandum ka abéh woe dalam kuburan. Hana nyang tinggai pih na. Dunia ini akan hilang. Geutanyoe nyoe donya, peue teuma abéh-abéh that. Ha, tetapi lé geutanyoe geuyue imbangi kehidupan. Ha, geuyue imbangi kehidupan. Tanpa dunia juga kita tidak akan pernah mendapatkan kemuliaan akhirat. Sebab tanpa dunia, lé geutanyoe juga han tarumpok akhirat. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Péng peureulée, pupuk ngon akhirat. Ha, tacok donya, tabloe akhirat. Artinya, tainfak untuk agama Allah. Tainfak untuk agama Allah. Nyan meunan. Wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Nyan tanyoe ka tajak, ka beres. Bék tapike nyoe ka geuteurimong lé Allah gohlom. Jangan sampai lé geutanyoe lupa bertobat. Nyang keuneuk peugah peue? Perbanyakkan istighfar. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Ubé ék kheun, bukét babah-babah teuba takheun ata nyan. Subhanallah, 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 beulalée teungoh ata nyan. Ha, watée ata nyan ka menyatu ngon darah gapah teuka. Nyan ditakheun-kheun nyan ka iteubiet ié babah. Hai ié babah kan jeuet keudroe yue dalam. Ié babah nyan tangut. Nyan ditangut nyan trok lam pruet, jeuet lam pruet, nyan yue olah lé pruet jeuet keu darah. Nyan ka meudarah gapah ngon nyan, bék mupah-mupah lé. Ha, nyan ka meulawok-lawok, ha. Ha, Quran na tabri, teubiet ié babah, taleuweuet binai teubiet ié babah, astagfirullah teubiet ié babah. Ha, mah na gét goe kai teuh. Tho le takeue dayang tapeugah keu gob. Até tapeugah keu gob, meukuboh-kuboh teubiet ié babah. Nah, berarti le ié babah peugah keu, meulawok-lawok treuk goe teuh le brok le, le brok ngon goe. Nah. Jadi óh watée ureuëng barô jih geupakat tamong ureuëng Meukah dalam Islam han geutem. Dudoe ka geujak jok droe geupakon. Ureuëng dari Madinah geubeudôh geujak keunoe u Meukah, di hatinya, di mulutnya, tak ada sesuatu yang keluar kecuali subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Padum reutôh ribée geukheun ata nyan dari Madinah sampai trok u Meukah. Maka di saat kamu benar-benar telah tidak ada yang lain dalam hatimu selain daripada yang diperintahkan oleh Allah, geutanyoe ka syuhud deungon peue nyang geujok lé Allah, nyang ka geuamanah lé Allah, nyang ka geuamanah lé Rasulullah, nyan neupreh teungoh beuh. Han lé balée nyoe. Nyoe até neujak han lé teungoh. Ataupun até meuteukeudi na meurumpok ideh nyan perkumpulannya ureuëng hana teujalok geutanyoe. Nyoe uroe nyoe nyang trok-trok uroe nyoe, nyoe geutanyoe nyoe. Nyoe sidroe droe tanyoe, nyoe tameudoa apa nyoe teuh. Ha, bék teungoh tika trok ureuëng jak ka tinggai tanyoe, itu jak. Ha. Sidroe droe geutanyoe na ureuëng laén nyang ikot. Kadang dah siaboh moto sidroe geutanyoe tamé ureuëng, tapi droe dilée beugöt. Meunyoe droe teuh hana beureh, bih, cok bingong droe. Tak jak ureuëng telepon, ayam tabeuet. Nah, kita nyang pu. Nah, jadi, óh watée lé geutanyoe taneuk peubeureh droe teuh, peubeureh lé biet-biet. Hai meunoe, ha? Itanyoe kan tapula nyang laén teungoh bula bungong. Bula bungong nyang gampông. Ha, nah. Nyan óh watée taneuk pula bungong nyan pot beubeureh. Óh lheueh nyan baja beutatem, boh beutatem, beutatem, lumpur beutatem. Até tapula neuk. Meunyoe gét bak tajaga, gét bak tapeubeureh, tameuaté ngon jih, imeum bungong bah. Nyan até imeum bungong nyan ramé ureuëng teungoh jak lagée bungong nyan bak geutanyoe. Han tabi bungéh, bloe pih jeuet. Barangkaban jeuet. Hana tapeubloe, tapeugah sineuk sagai, ipinjam. Ha, kabi hai kubuang dua uroe rumoh lôn. Ha, keuneuk selfie-selfie siat ngon bungong kah. Ha. Nyan óh watée tanyoe ka tameuaté, ka tatem, ka tatem ka biet-biet, nyan akan lahé nyang hana teujalok geutanyoe. Na pertolongan Allah ada. Yakinilah pertolongan Allah selalu ada. Nyoe na ureuëng nyang tajak, ilôn kujak, ada barangkaban nyan na trang hidroe kong até kujak, ada dua kasih tajak. Nyan tergantung siapa yang mengajak. Kalau kamu mengajak untuk taatmu kepada Allah, di saat tapakat ureuëng laén juga han itu, han itulah. Tapakat bék ngon abah, ngon até. Putra tapakat ngon até, kita ingin dekat dengan Allah. Bak geutanyoe nyoe na magnet. Bak até ureuëng laén juga na magnet. Magnet itu, itulah iman dan Islam. Orang yang beriman, orang yang Islam, dia itu akan selalu mencari teman dan sahabatnya. Lagée butho beurani. Lagée butho beurani nyang tapeuduek barang-barang kapat ateueh nama butho ikab mandum. Han meukleh. Seulama óh watée geutanyoe tapeukab nyan beutôi, bék tapeukab negatif ngon negatif, bék positif ngon positif. Bak geutanyoe na leubeh bacut, tabri keumudahan keu ureuëng laén, bak ureuëng laén na keuleubehan bacut, óh lheueh nyan tameupeukab-peukab ata nyan. Insya Allah Taala ka ramé. Bak tapeuudeb phon hék, mandum lagée nyan. Ha? Lagée ureuëng ban lheueh geumeukeuluwarga cit, sidroe lakoe, sidroe peurumoh. Aneuëk pajan na, watée lahé gaséh that. Damé na geubri lé Allah. Ha, teuma meuteukeudi lheueh geumeukeuluwarga, saboh i langét, saboh i bumoe. Até geutreun, saboh u leuglé, saboh u laôt. Ék na aneuk miet keuh? Bak adat han, tapi meunyoe geuneuk bri lé Allah Taala na. Artinya, semua itu ada. Kalau seandainya dimulainya dengan iman dan Islam. Tiga treuk, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Allah akan neuangkat martabat derajat yang tinggi kepada ureuëng-ureuëng yang selalu ingin mendekati dirinya kepada Allah dengan cara menuntut ilmu agama, maka kepada ureuëng nyang tem jak seutôt ileumé agama, nyan ureuëng nyan adalah ureuëng nyang ka neucalon lé Allah untuk menjadi manusia yang mulia baik di dunia dan di akhirat. Semoga. Eh? Ha, jadi, tanyoe meunoe. Ha, meunyoe teukeudi nyoe ayat nyoe, meunyoe takalon dalam kitab-kitab tauhid, nyoe ayat nyoe sering neutuléh lé para pengarang-pengarang kitab ataupun neucok keu dalil, meunyoe Allah geuneuk peumulia sidroe-droe ureuëng, nyan hana meucéh soe ureuëng nyan. Laki boleh, perempuan boleh, besar boleh, kecil boleh, bayi pun boleh. Mulia tidak seseorang tergantung daripada ilmunya. Meunyoe ileumé ka na bak geutanyoe, tapi ileumé nyang bermanfaat. Meunyoe ileumé nyang na bak geutanyoe kon ileumé nyang bermanfaat, nyan kon rahmat tateumé, tetapi kadang-kadang lah laknat. Geutanyoe geucaci maki lé malaikat, manusia nyoe dianggap geutanyoe pengkhianat, punya ilmu tapi tak berbuat sesuai dengan ilmu. Nyan padahai penjahat. Penjahat, penjahat tulen. Ha, beutôi-beutôi jahat. Ha, makanya bak tapeurbaiki droe teuh. Watée ka gét geutanyoe, meudeuh teuk gét nyan bak gob. Hana ureuëng lam donya nyoe ngui hana ingin gét. Soe na ureuëng lam donya nyoe? Igat nyan ka geupeugah dari phon geuteungoh peugah haba, idroe nyoe ka trok keunoe donya peubuet, keuneuk mita nuraka bupah. Na ureuëng na? Golo. Ureuëng ka peubuet dosa masih berharap masuk, tapi dia belum mampu untuk dekat kepada ata nyan. Peue sabab? Gohlom deuh ceureumen bak geuh nyan. Ceureumen jiwa geuh gohlom deuh. Ladôm ureuëng hana ceureumen droe geuh. Bak geutanyoe nyang ka na ceureumen, peuleumah. Beginilah kehidupan yang benar. Ngon tiep meurunoe-meurunoe peugah, peugah, peugah. Ji ureuëng laén nyan treuk até ilong droe, iteupeue droe salah, kamé lôn hai. Tapi meunyoe geutanyoe nyang na ceureumen hana taloh droe teuh dan hana tabilhoh gob, meumasalah. Ladôm ureuëng meunoe, gobnyan ceureumen na, tapi hantom geulhoh. Gob biasa jak lhoh-lhoh droe bak ceureumen gobnyan. Hai meunoe tabeuet na, dumpeue na, akai kok brok. Ha, meutaun ija brok. Akai teuh ataupun meutaun geureuda sampoe. Ha, meunyoe keu ureuëng tuha, ha, na tadong peugah bi. Jiwa geutanyoe jahat that. Lé ureuëng laén ladôm ureuëng jahé jak peugah bak geutanyoe. Hai, bèk meunan. Idroeneuh dumpeue neuteupeue pakon lagèe nyan akhlak neuh. Nyan kamoe meucok contoh bak droen. Ladôm ureuëng lheueh geujak beuet hana geudong peubuet. Ijak ureuëng nyang hana jeuet jak peuingat gobnyan. Neupeurunoe lom. Bak geupeurunoe-peurunoe gob, igan teudoh gob droe-droe gah. Kana si lagèe nyan. Lan le lagèe nyan. Nyoe tanyoe nyan modern na. Ha, tanyoe modern na ceureumen kan hana deuh gob. Droe-droe teuh tan deuh ceureumen tathop. Hai boh identitas. Lheueh jak beuet ka malèe, teupeue tanyoe na tajak u dayah. Pakon malèe tajak u dayah, meunyoe teupeue tanyoe tajak u dayah, hana tapeubuet sapeue. Hana tajak keunoe, hana tajak keudeh. Boh tikheun lé ureuëng. Nyan lagèe nyan akai peusigak beuet. Kacok beuet-beuet keudeh keu kah, thom kitab-kitab. Ha, boh alamat-alamat. Tetapi óh watèe dudoe meunyoe Allah Taala sayang keu geutanyoe, pasti akan geubri jalan keluar nyang laén. Ha, lé Abu Hanifah baroe jih até manyak-manyak neuh, dubna neupeuseulamat ureuëng lé Abu Hanifah untuk mendapati nilai ridha daripada Allah, nilai ridha daripada Allah. Toh nilai ridha daripada Allah, nilai ridha daripada Allah, i gobnyan geupeuseulamat ulama-ulama besar dengan ilmu agama yang ada padanya, geuilham lé Allah. Karena cerita, tadeungoe cerita Abu Hanifah geumeudawa ngon awak ateis, awak komunis, awak PKI meunyoe bahasa tanyoe, awak hana peucaya keu Tuhan. Soe lé PKI nyan? PKI leubeh brok daripada Iblih. Makhluk paleng brok, Iblih. Tapi nyang leubeh paléh bak Iblih lom, soe? PKI. Iblih, syaitan, jih nyan penjahat, tapi dia mengakui ada Tuhan. PKI Tuhan, meunyoe PKI Tuhan-Tuhan that. Soe brok Iblih ngon PKI? Brok PKI. Ha, nyang jih hai patéh na Tuhan. Awak komunis. Lé Abu Hanifah gobnyan beu 7 thon umu, 7 thon, 8 thon. Geumeudawa ngon awak ateis nyan, meunang. Óh watèe ikheun lé awak ateis, "Hai, bèk kapeusabe puk droe keu kah neumanya, ini tu dum bèk kapeubuet lôn, nyoe meusidroe ureuëng hana soe lawan lôn." Karena hana lawan nyang terkalahkan ngon jih. Dudoe geukheun lé Abu Hanifah, nyoe keu ayat nyoe geubaca, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Hai kafé, hai peungingkar Tuhan, bèk kajak peugah nyan bak lôn. Ileumèe iduek kon bak seuruban, ileumèe iduek kon bak pakaian, teutapi ileumèe nyan rahmat Tuhan. Allah Taala geuneuk bri ileumèe keupada insan nyang geupiléh lé Tuhan. Syarat beuna ileumèe beuna keuimanan, peucaya deungon keuteuntuan Islam. Meunyoe Allah Taala geuneuk jok ileumèe untuk siapa pun boleh. Peue keu lôn ataupun keu ureuëng laén. Bèk kakalon lôn nyoe manyak, i kah putra keuneuk tanyong bak lôn, insya Allah akan lôn jaweueb. Karena ilmu itu milik Allah. Allah akan memberikan kepada orang-orang yang diridai lé Allah. Nyang meunan geupeugah haba lé Abu Hanifah manyak keu mantong. Ha, geupeugah lé meunyoe dalam cerita nyan dot bak babah keu, mantong geupiôh susu. Ha, geulawan ureuëng ubé raya. Ureuëng laén ka jantongan dum bak saboh lapangan geupeutupat, akhirnya kafé nyan beriman. Itanyong lé kafé nyan, "Na Tuhan?" "Na." "Kon nyan lôn nyang peureulèe kujaweueb. Kon nyan lôn nyang peureulèe kudeungoe. Lam agama awak kah memang kapeugah na Tuhan dalam keupeurcayaan kah. Kaci peugah bak lôn Tuhan nyan teuh bukti na." Geubri ileumèe keupada Abu Hanifah, artinya geubri akal, akal yang sesuai dengan ilmu yang benar. Ilmu yang bermanfaat. Nyang teuh ilmu yang bermanfaat, ilmu yang dapat menyelamatkan dirimu daripada marah Allah. Ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang bisa engkau selamatkan dirimu dan keluargamu dan orang lain daripada neraka Allah. Nyan nyang geukheun ileumèe bermanfaat. Meunyoe ileumèe jai, teutapi hana deuh alamat seulamat bak nuraka, nyan ileumèe nyan hana bermanfaat, geupeugah. Nah, makanya lé geutanyoe geuyue mohon uroe dan malam, "Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Óh lheueh nyan geuyue meudoa lom, "Allahumma waffiqna ala ta'atika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma iftah alaina futuhal arifin wa nawwir qulubana binurika ya Allah. Allahumma alhimna rusydi. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yam." Nyan doa nyan, nyan doa untuk seulamat geutanyoe óh watée na iéleumé. Ha, tabaca-baca, tabaca-baca beungon jiwa teuh. Dudoe geupeugah lé Abu Hanifah, "Hai meunyoe nyan ka tanyong pakon ék sampoe hana teuma?" "Na Tuhan, na." "Mantong bukti na Tuhan?" Geubalek tanyong lé Abu Hanifah, "Meunyoe memang kah ka neupeugah ka tanyong bak lôn na Tuhan peue hana, lôn kujaweueb Tuhan nyan na. Meunyoe ka tanyong lé kah pat na Tuhan, meunyoe ka tem jaweueb peutanyaan lôn akan lôn nampakkan." Tanyoe nyoe ureuëng udeb, ureuëng maté. Udeb ijaweueb lé kafé nyan. Pakon udeb? Ka hana nyawöng teuh, jeuet tapeugah haba mantong jeuet tajak-jak. Ka beutôi. Nyoe teuma takah peugah, nyoe. Yakin kah tanyoe udeb kareuna nyawöng? Yakin. Kareuna na nyawöng dalam badan sehingga geutanyoe bisa berjalan ke mana-mana disebabkan na nyawöng, nyoe. Nyoe. Na nyawöng? Na. Pat iduek nyawöng? Lam badan. Ijaweueb lé kafé nyan, lam badan. Ka beutôi. Peutanyaan lôn, ka ci peuleumah bak lôn nyawöng nyan pat iduek. Kah na nyawöng kah? Na. Bit na nyawöng kah? Na. Nyawöng lôn pat? Hai bak kah bak droe keuh nyawöng droe keuh. Ikah pat nyawöng kah? Bak droe keuh. Pat iduek? Lam badan lôn, lam tuboh lôn. Kheun Abu Hanifah, ka ci peutunyok bak lôn nyawöng nyang na lam tuboh kah pat iduek. Nyoe tanyoe na udeb. Na, pakon udeb? Kareuna na nyawöng. Na nyawöng? Na, meunyoe hana nyawöng, hana udeb. Ka beutôi. Ci peuleumah intang teuh iduek nyawöng. Bangai teuh kafé nyan, pat na peuleumah? Pat iduek nyawöng? Bak ulée, bak muka, bak dada, bak jaroe, bak pha, bak teuôt, bak aki, ka hana teupat peuleumah. Tapi tanyoe na nyawöng sajan teuh. Ikheun dudoe, oh, hana teupat peuleumah nyan nyan. Pakon hana teupat peuleumah? Hai nyan kareuna hana teupat pat iduek. Geujaweueb lé Abu Hanifah, nyoe bie raya badan, tuboh tanyoe ubena raya, nyawöng iduek lam badan, badan droe dumpeue keudroe nyawöng droe, hana teupat pat iduek nyawöng. Boh peue mumang kah kajak seutôt Allah Taala ubena raya donya. Dudoe iakui, kareuna tauhid nyoe logika. Tujuan tauhid nyang peurtama sekali geutanyoe geuyue meutauhid, esakan Allah. Artinya Allah Taala itu ada, Allah Taala itu wujud, maujud, baqa, qidam, mukhalafatul hawadith, qiyamuhu binafsih, dan punya sifat-sifat yang lain yang sempurna yang membawai kepada selamatnya jiwa daripada kesyirikan. Bih. Jamé. Ya. Ka. Ka, eh? Kata Saidina Abdullah bin Abbas, bermula derajat ulama itu atas derajat orang mukmin 700 derajat, dan antara tiap-tiap satu derajat itu sekira-kira perjalanan 500 tahun. Dubna na jiôh meunyoe gambaran tinggi martabat orang yang berilmu dengan orang yang tidak punya ilmu. Nyan jawaban jih tiada bandingan. Meunyoe tapeugah ngon mete, jiôh ureuëng nyang na iéleumé ngon ureuëng hana iéleumé, na kheueh 700 derajat. Meunyoe tapeugah ngon kilo, 700 kilo. Meunyoe tapeugah ngon ribée, 700 ribée. Nyang ukuran perjalanan jiôh jih 500 tahun perjalanan. Nyoe 500 thon umu geubri Allah Taala lam donya nyoe, ék na trok derajat. Ndak donya, eh? Lhée goe ék u langét, eh? Lhée goe lé u langét, peuet goe treun dak. Ha. Artinya tak sebanding. Nilai ibadahnya berbeda, apapun berbeda. Ha, dan ata perbedaan nyan ka leumah bak geutanyoe, ka nyata. Ha, jadi na ureuëng peugah-peugah lagée nyoe kan. Mangat that jeuet keu aulia, jeuet peugah ju barang-barang keupat, kana kantu lagée nyoe, jak lamar droe jeuet keu aulia. Ha, mé ijazah SD, mé ijazah TK, jok bak ureuëng, Teungoh beungoh jeuet keu aulia. Ha, na meunan tadeungoe. Pat mah na kulupai, droe keuneuk jalan keuneuk jak, keuneuk seutôt kantô nyan. Ha, awak adalah jeuet keu aulia, karena aulia nyoe kiban lé sifeuet aulia. Neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Inna auliya illahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Soe lé nyang hana hawa udeb bahagia donya dan akhirat? Udeb lam donya nyoe seunang dan that, beurangkasoe ureuëng hawa. Kiban aulia? Aulia adalah manusia yang tak punya sengketa apa-apa di dunia ini. La khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Susah tan, yo tan, sapeue han nyang na rasa aman seulama-lama. Nyang keu nyan aulia, peue hawa teuh. Tetapi aulia nyan bék lé tapeugah jeuet keu aulia kan. Meujeuet keu ureuëng malem susah. Aulia nyan ureuëng alem. Nyang geukheun ureuëng alem, ureuëng ék peubuet lagée ilmu. Tanyoe ileumé na. Tiep tapeubuet meugleh-meugleh ureuëng ileumé. Lagée ureuëng Islam lé nyoe, bah droe Islam, mayang tan, mampa geucok Islam nyan lagée nyan. Lampôh dah geuteumé. Ha, bak geukawi-kawi bieng geureupoi Islam lam bungkôh. Ha, geupajoh ju, mumang geuteuk lam donya nyoe. Ha. Islam itu tak semudah dengan pengakuan. Ilmu yang kamu dapatkan itu belum tentu bisa semuanya engkau amal. Meunyoe até teubrok tanyoe le desya, nyan beule that peue jeuet hai tapeubuet. Susah tanyoe. Hai talawan keumalasan, hai talawan keubakhilan, hai talawan keugalauan, hai talawan lé geutanyoe permasalahan, takdir yang diberikan lé Allah, kita merasa tak nyaman, keputusan Allah selalu saja bermasalah dengan akal dan pikiran. Nyan teungku, tanyoe ureuëng meumasalah. Stres tanyoe ureuëng bunoe. Watée seumayang ka trok, watée taneuk beudôh, mantok-mantok teuh, mangkan jawai nyan. Bah siat treuk, bah meunoe, bah meudeh, buet tan, sapeue tan, teungeut han, sapeue han, sakét tan, sapeue tan. Tapi tanyoe hai tapeubuet. Berarti na nyang masalah bak geutanyoe. Jiwa geutanyoe sedang sakit, maka peureulée tanyoe tamita ubat. Meunyoe hana ubat gampông droe, jak mita ubat gampông gob, sampai tanyoe puléh, nyang bék pungo sabe-sabe. Meunyoe pungo sabe-sabe susah ngon. Hai nyoe ubena raya teuh kan, mantong payah na gob peuingat, teungku, mangat gohlom puléh teuh. Nyoe ureuëng droe ka puléh kan, teungku mita ubat. Nyoe kadang musyawarah nyoe ka han sép lé resep, sampai tatuka resep. Meunyoe teukeudi droe ka puléh, neubi keu ureuëng laén, bék pungo droe, bék puléh tanyoe tok. Nyan meunyoe ramé that ureuëng pungo sampéng, tapi han udeb cit. Ha, pane, aman udeb lam kawan ureuëng pungo. Walaupun hana ipoh-poh ureuëng. Ha, ngon ipoh-poh silop labah meuninggai teuh cit. Ipoh ureuëng hana. Hai ureuëng pungo, ka ipoh ju peue nyang galak keudroe. Tanyoe teungoh taéh, jak garo-garo bintéh. Ha, ipoh ureuëng han. Tapi kareuna jih akal pikeran jih hana beutôi, hana sehat jih, nyoe tanyoe ka sehat. Ka tateupeue han sép ubat. Ha, sai ka meuri, ka mumang, teuka meuri, ka rab-rab jawai lom, ka tampeukat. Beuh tacok ubat nyoe ka jeuet kantô resep that. Ha. Cukôp jai mantong ureuëng pungo nyang hana soe noh lam gampông nan teungku. Nyoe ureuëng droe ka na soe noh neuh. Ha, ka na soe ikat, ka na soe peuingat. Ha. Jadi nyan ubat nyan payah tajaga, pantang pih payah beuna. Meunyoe taun ubat tok han tatem pantang, nyan itimoh peunyakét laén nyang leubeh parah bak peunyakét nyang ka na. Jadi payah taronthon droe di tanyoe, nyoe ubat ka na, payah tanyoe cara jieb. Heh? Bék ka jieb man sigoe jieb, bék taun bak plastik, meuninggai teuh. Ha, tapeugah ngat sigoe puléh. Hana ija tanyoe. Iji ureuëng nyang alim ataupun ulama nyan, bék ilée tapeugah aulia, ulama itu susah untuk didapati. Ureuëng ulama nyan ureuëng nyang neubri hidayah peutunyok lé Allah nyang phon. Nyang keudua, gobnyan teujaga keubaikan geuh dan teupeulihara daripada keujahatan. Orang sia selalu membicarakan amar makruf nahi mungkar. Oleh nyan, nyang geukheun deungon ulama nyang arif billah itu, di saat dia itu seandainya tak ada lagi orang yang bisa memberitahukan tentang amar ma'ruf nahi mungkar dalam dunia, tetapi dia itulah yang menyelamatkan agama Allah. Meunyoe geukheun dalam istilah mujaddid. Hana mudah. Jeuet keu ulama, jeuet keu aulia nyan hana mangat. Teuma nyang teuh ulama, ulama nyan orang yang punya ilmu agama dan beramal sesuai dengan ilmu agama, dia tahu maslahah dan mafsadah yang ada dalam dunia. Na aturan, iji terkadang-kadang kan, na watée kehidupan tanyoe kon ngon fiqah. Na watée keuhidupan nyoe ngon tauhid. Geuyue kombinasi dan nyang peunteng beuna aturan. Boh inoe contoh. Naleueng tapula ateueh kasô, itimoh. Itimoh. Ha. Tacok naleueng, tacok bungong lé geutanyoe tapula i dalam ateueh keramik. Pakon? Bék ipajoh lé naleueng. Tacok baja nyang cukôp meuhai tajak boh bak naleueng. Udeb i naleueng nyan? Ha, maté. Tacok baja padé tajak sipreuk lam naleueng, meuninggai. Na bak kayée, ijih han itheun baja keudée, tapi udeb jih ngon ék leumo, ék leumo nyan najih peue suci? Najih ka? Tapi meunurot eumpeuen ni, ijih nyan eumpeuen droe keu eungkôt teungko jumbo nyang ipeulara lé ureuëng, lili-lili peuliharaan nyan. Soe bagaih rayeuk itabi bu ngon sie manok, ngon tajok ék cirét. Soe bagaih rayeuk? Ha, nyang bagaih rayeuk sit lam WC takubah jih. Ha. Najih. Arti jih, udeb nyoe lé geutanyoe beucarông taimbangi. Bék lé geutanyoe buntu pada satu masalah nyan han seuleusai masalah tanyoe. Na fiqah, na tauhid, na tasawuf. Terkadang-kadang lé geutanyoe mesti dengan syariat. Aulia-aulia Allah adalah orang yang sudah tak terpisah lagi zahir dan batinnya daripada syariat Allah. Hana pat peumeukleh syariat ngon tauhid ngon tasawuf, hana pat, hana pat lah jih. Karena dasar ata nyan melalui daripada ilmu syariat dan beubeutôi. Meunyoe teukeudi lé geutanyoe taibadat dalam dunia nyoe hansip akal, ilmu dan semua ketentuan, maka kamu itu akan divonis menjadi salikun amyun. Artinya, engkau orang yang buta dalam menjalani perjalanan akhirat, meuraba-raba. Tungkatan ureuëng hue teuhan, nyan juga akan bermasalah geutanyoe dalam dunia nyoe. Maka dalam hal nyoe, dalam perjalanan udeb nyoe, geutanyoe taceimbangi kehidupan teuh. Soe beurangkasoe tanyoe, nyang na dalam dunia nyoe peulan, insya Allah, meunyoe istiqamah, pasti geutanyoe akan mendapati kemuliaan geubri lé Allah. Nyang susah bak istiqamah, Teungku. Meunyoe buet sigoe rôn mandum ék. Nyang bak jak sigoe hai geulantoe tajak piknik. Ha, jak aju ilée ka tateupeue dudoe, oh, kupiké kiban, kuajan lé. Jadi, di tanyoe, meunoe. Uroe nyoe tanyoe watée tamita iéleumé nyoe kan mantong tapiléh-piléh. Memang geuyue piléh ata nyan dan na idhin untuk memilih tempat mencari ilmu, di mana yang lebih nyaman, di mana yang lebih tentram, maka di situlah biasanya kamu akan cepat mendapat pilihan teuh. Ha, pat nyang aman. Lagée iji mangat ngon hana mangat nyan kan, bah biasa. Meunyoe ureuëng hana that masalah, nyan barangkapat jeuet. Lagée geutanyoe jak pajoh bakso sit, bakso nyan sabai mandum. Ha, ka meugah di bak keudée jih kok mangat, bakso mangat that-that, nyoe kutong peugah, dumna mangat, kutong peugah mangat that. Tijak lé ureuëng sigoe pajoh man sigoe jirit, bak tanyoe mangat that. Ha, karena ka meunan, itanyoe ka biasa inan. Inan ka ibi mutang, ha, inan meuhi mangat. Ha, jadi óh watée tapajoh bakso inan, ié hana payah bayeue. Sabab ka biasa ka jeuet keu langganan. Dan kadang-kadang meunyoe hana galagoe, ibungkôh ipuwoe ladôm. Ha, nyan peugah teuh bak ureuëng laén. Ha, gohlom teuntée ata nyan mangat. Ha, mangat ngon hana mangat nyan payah takalon bak ureuëng nyang normal dalam merasakan makanan. Kon karena keterbiasaan, kon karena meukarena-karena peue laén. Meunan cit bak dayah beuet, meunan cit bak dayah meurunoe. Óh lheueh nyan dalam Al-Quran Allah Taala neutanyong, dan setengah daripada kelebihan ilmu itu Allah Taala ada mempertanyakan, artinya geuyue kalon perbandingan, geuyue cok iktibar. Qul hal yastawil ladzi ya'lamu ya'lamuna walladzina la ya'lamun, innama yatadzakkaru ulul albab. Katakan olehmu, wahai Muhammad, ci tanyong siat, peugah siat, wahai Muhammad, bak hamba Lôn nyang na dalam dunia, katakan olehmu, wahai Muhammad, adakah bersamaan mereka itu yang mempunyai ilmu dan orang-orang yang tiada mempunyai ilmu? Yakni tiada bersamaan. Jawabannya, putra, tiada pernah bersamaan antara orang yang berilmu dengan orang yang tiada berilmu, orang yang alim itu dengan orang yang jahil. Hanya saja ingat akan Allah Ta'ala itu orang-orang yang mempunyai akal. Pat na beda ureuëng jak beuet, ureuëng na iéleumé ngon ureuëng hana iéleumé, jauh that perbedaannya. Pat beda, ureuëng na iéleumé teuingat di ateueh janji gobnyan dengan Allah. Sedangkan ureuëng nyang jahé adalah ureuëng nyang lupa memikirkan di ateueh putra nyang ka geupeurintah lé Allah. Meunyoe ureuëng turi Allah Taala mandum, nyang geupeugah keu turi Allah. Awaluddin ma'rifatullah, awal agama kenal Allah. Meunyoe peugah kenal Allah Taala dum. Meunyoe keu turi Allah Taala peugah enggak beuet. Jak beuet nyoe peue ata peurintah Teungku? Kon, peurintah Nabi, peurintah Allah. Keumuliaan nyan Allah Taala nyang jok. Bék tamita keumuliaan lé geutanyoe bak ata ipeuleumah lé peue laén. Meunyoe han tatueng ata Allah, ijok ata Iblih. Sabab na tawaran dalam dunia nyoe. Allah Taala menawarkan dirimu bebas daripada neraka, sedangkan syaitan mengajak dirimu untuk tidak selamat, untuk masuk dalam syurga. Ji peureulée ngon ni. Peugah meunoe, peugah meudeh. Lé ureuëng nyang jahé, kiban nyang kheun ureuëng jahé? Ureuëng nyang maté até untuk ingat keu agama Allah. Na saja alasan nyang sidroe geuh. Ha, macam-macam dum masalah sajan geuh geupeuna-peuna sehingga bék na ata nyang geuyue lé Allah Taala bak nyan. Beda ureuëng na iéleumé ngon ureuëng hana iéleumé. Walaupun gobnyan ka geujak beuet, tapi untuk beda ureuëng meuiéleumé ngon hana, kon bak jak-jak tok, kon bak jeuet-jeuet, kon masalah jeuet. Maka jih meunoe geupeugah. Kamu jangan melihat, kheun Zainal Abidin. Zainal Abidin nyan adalah cot daripada Rasulullah. Keturunan Rasulullah, Syekh Zainal Abidin. Ha, panglima aulia Allah. Ha. Kheun Zainal Abidin, kalau kamu ingin melihat agamamu ataupun agama orang lain, sejauh mana orang itu memahami agama, tak perlulah kamu melihat bagaimana dia berbicara dan nilai ibadah zahiriahnya. Tanyoe meunyo tanyoe ureuëng nyan ureuëng malém peue kon lé, nyan ureuëng gét peue hana, kiban agama geuh nyan. Na geutuoh lagée nyan muphom ka ngon agama peue gohlom. Nyan meunyo tatanyong meunan. Ataupun bék tatanyong gob droe teuh. Ha, dub na kai tanyoe muphom agama Allah Taala ngon nyang ka tamuphom 'et na, nyang gohlom tamuphom 'et na. Nyan nan teupat tangieng. Meunyoe kheun Zainal Abidin, lihatlah bagaimana dia menghadapi, memberikan kemuliaan, kasih sayang antar sesama orang-orang yang ada dalam kehidupannya. Jadi, gét ureuëng, malém ureuëng, kon bak jeuet geubaca kitab leumbung. Nyan gobnyan kitab peue nyang tapeugah jeuet geuh. Hukôm bak gobnyan putôh mandum. Gohlom habéh tatanyong ka lheueh geujaweueb. He, kon inan ukuran jeuet agama. Ukuran agama nyang berjalan dalam darah ureuëng nyan, kehidupan gobnyan meuagama ngon han kon bak geupeugah. Tetapi lihatlah bagaimana dia menghadapi kehidupan orang lain. 'Et na sifeuet islah gobnyan keu gob. Geuteumé tahajud na, dumpeue na, geubeuet Quran jai, geumeuseulaweuet jai, dumpeue jai. Tapi até talakée seudeukah 2000 tapeugah na ureuëng deuk ipak kah? Ilôn kon nyan tugaih. Kumita kon keu jih keu droe kutok. Ha, nyan bak jamaah hana tinggai, tapi 'oh watée geuwoe jamaah, ha, nyan hana urusan. Padahai dalam Al-Quran kiban geupeugah bak masalah ureuëng seumayang, gobnyan jeuet that ka seumayang geujamaah lom uroe-uroe malam geujamaah. "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya dengan kekuatan solat itu, hikmah daripada taseumayang jiôh tanyoe daripada buet keji dan buet mungkar. Hana sayang keu gob, hana ék tabela ureuëng laén watée meucupet. Nyan berarti seumbahyang nyang tanyoe peubuet. Bri gaséh sayang keu ureuëng laén geuyue kah? Meunyoe teukeudi tanyoe hana, ék, han tatem bantu ureuëng laén ataupun seunang teuh ureuëng laén dalam menderita, desya teuh han? Desya. Tanyoe teutangieng gob jak ngon tapak han weueh teuh. Na ureuëng geuduek lam rumoh tireh nyan hana pikeran teuh. Taseumayang tanyoe na lam rumoh tanyoe aman, i gob iseumayang lam ujeuen. Tapi tanyoe hana gaséh sayang sajan teuh. Nyan dipertanyakan, selama ini kamu beribadah untuk siapa? Nyan dub nan treb ka geutanyoe taibadat pakon gohlom lahé lagée sifeuet nyang na nyang geuyue peulahé lagée sifeuet Rasulullah. Tanyoe kon geuikot Nabi Muhammad. Nabi kiban keu umat neuh. Nabi siap menerima kesusahan apa saja demi kesenangan umat manusia. Geutanyoe lagée nyan geuyue mudeb. Maka ukuran nilai agama kita, sejauh manakah kita bisa memberikan ketenangan bagi orang lah? Nyan inan nilai. Ha, kan bék tapike lé geutanyoe nyoe ka beureh, ka pulan, ka pulen, ka nyoe, ka jih. Beda jih. Beda ureuëng saleh ngon ureuëng nyang mengajak dalam perbuatan baik. Islah dengan muslih, salih dengan muslih beda. Meunyoe ureuëng saleh, nyan mandum ureuëng galak keu gobnyan. Ai gobnyan geuseumayang jeumot, geupuasa jeumot, ha, geumeuseudeukah jeumot, dumpeue gobnyan beureh, hana geukheun keu gob sapeue tan. Nyan mandum ureuëng gét ngon nyang gét. Nyang beungéh keu ureuëng tho. Ureuëng nyang jibeungéh lé ureuëng tho. Ai gobnyan droe geuh gét, geupakat gob-gob bak gét. Nyan beungéh, nyan ka beungéh. Nyan ureuëng droe nyan beuet, nyoe aman nyoe. Ha, bék neupeugah-peugah awak laén, péng-péng ibi. Ha, meunyo ka beuet ampang ka meuto balum. Ikah kajak, nyan hana ka, meunyo teuka di meunyo nyan ka peugah, tapéng pulang. Ha, ka uroh-uroh lôn ka. Ha, meunyo tanyoe ureuëng seumayang galak gob, hai tanyoe hana meuganggu. Tapi pajan teupèh ureuëng laén. Pajan ureuëng laén meurasa hana nyaman keu geutanyoe. Watée ka tapakat ureuëng laén dalam karena nyan ka bertentangan dengan kehidupan syaitan. Kan kehidupan manusia. Manusia nyan ijih rencana dasar tanyoe manusia untuk beribadat. Tetapi karena persekutuan dengan syaitan dekat, sehingga timbullah rasa marah. Meunyoe ureuëng hana geupeubuet maksiat, nyan gét bak ureuëng. Memang beureh ipa pulan. Ai jih maman ju keudroe, hana ipeubuet sapeue, keu gob tai peugah, dan hana ipeubuet, buet salah gob pih hana ipeugah-peugah sapeue. Nyan kok brat gét. Na ureuëng teungoh meujudi, tajilewat tanyoe hana tapeugah sapeue. Hai, tanyoe tawoe seumeujid, hana tanyong sapeue, hana tapeugah, pih hana nyoe, hana jih. Nyan gét geutanyoe bak awak meujudi. Tapi até meurumpok ngon awak meujudi takheun. Peue? Hana rencana piôh lé. Ha, gohlom seb hua pui lam nuraka. Nyan beungéh. Tapi meunyo hana tapeugah-peugah, hana buet, hana buet-buet. Sedangkan buet dalam dunia nyoe amar ma'ruf nahi mungkar mesti dijalankan. Meunyo amar ma'ruf nahi mungkar hana jalan, nyan geutanyoe reuloh teutinggai. Makanya geupeugah dari Allah Taala dalam Al-Quran, Muhammad katakan sama mereka, bak hamba-hamba lôn, sesungguhnya adakah sama orang berilmu dan tidak berilmu? Artinya na santeun pangkat bak lôn, na santeun mulia ureuëng na ileumé deungon ureuëng hana ileumé? Jawaban jih, han santeun. Pakon han santeun? Beda bak kehidupan. Indang dah beda bak kehidupan? Innama yatadzakkaru ulul albab. Yang mau mengingat terhadap apa yang telah diaturkan oleh Allah, itulah manusia yang na akal. Soe manusia yang na akal? Manusia yang punya ilmu agama yang bermanfaat. Dubna manfaat ileumé. Dubna ék tapeuseulamat ureuëng lé geutanyoe. Dan nyan tugas. Anjé tanyoe tabeuet droe teutôp hana tapeubuet gob. Karena agama nyoe adalah saling terikat antara satu dan lainnya. Allah Taala geupeurintah ata nyan, pakon geutanyoe tabiarkan, bersalahlah geutanyoe. Maka kheun Zainal Abidin, kalau kamu ingin melihat sedalam manakah agama seseorang, lihatlah pergaulannya dengan manusia di luar kehidupannya. Kiban cara tanyoe tapeutimang ureuëng, kiban cara tanyoe tahadapi ureuëng ramé-ramé, watée trok ureuëng jak peugah hai bak geutanyoe, kiban tahadapi lé geutanyoe. Nyoe inoe nilai keunikan Islam nyang na bak manusia nyang geubri lé Allah. Makin dekat, makin besar harapan kita ingin selamat daripada neraka Allah, kita ingin mendapati ridha Allah, seberat itulah geutanyoe siap menghadapi apa saja keluh kesah dalam nyan inan ukuran. Makanya payah beuna permohonan, payah tatawasul-tawasul, payah lé geutanyoe mesti taberusaha untuk berbuat yang lebih baik daripada yang kana lawét-lawét nyoe. Meunan. Ha, jadi meunyo na watée ateueh, ha, bak tapeujak, bak tapeubuet, ci peubuet. Ha, ubé-bé mampu tapeubuet. Dan selanjutnya, dan setengah daripadanya firman Allah Taala, "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Di antara kelebihan ilmu, Allah Taala neubri pengakuan dalam Al-Quran, "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Artinya, hanya saja mereka yang takut kepada Allah Taala itu, yaitu daripada hamba-hamba Allah yang telah diberikan kemuliaan, Keumuliaan peue neubri lé Allah adalah mulia dalam ilmu agama. Siapa yang takut kepada Allah? Nyang yö keu Allah adalah ureuëng nyang na ilmu nyang bermanfaat. Ha, meunyoe peugah mandum, meunyoe bak babah mandum yö keu Allah. Buet na, nyan na ngon hana ileumèe dum na. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Orang yang takut kepada Allah adalah orang yang diberikan ilmu agama. Jadi dalam Al-Quran kan, ha, na kalimat khauf. Arti khauf takut. Dalam Al-Quran na makna khasya nyang lagèe nyoe, yakhsya, khasya. Juga artinya takut. Dalam Al-Quran na kalimat ittaqu. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah. Arti ittaqu juga takut. Lhèe macam ah. Pat beda? Mandum takut, ék manok, ék nok, ék canok. Nyang toh, toh nyang toh. Pokok ék nok, ék manok, ék canok, teutap jihnyan na najih. Hana suci. Ha, bèk treuk nyang hanjeuet pajoh, ék manok. Ha, meunyo ék nok jeuet. Ha, sabab hana lé pajoh peue na. Hanjeuet lé. Tapi beda, geupeubeda. Dalam Al-Quran geukheun, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, wa may yattaqillah." Ureuëng nyang yö keu Allah. Wa may yattaqillah, orang-orang yang takut kepada Allah, maka orang itu akan Allah Taala mudahkan kehidupan di dunia dan rezekinya selalu saja dimudahkan oleh Allah. Jadi geutanyong lé para sahabat bak Rasulullah, "Ya Rasul, soe lé ureuëng nyan, wa may yattaqillah nyan soe lé?" Sabab hawa até Rasulullah, meunyo lagèe nyan janji Allah Taala keupada ureuëng nyang takwa, tanyoe payah tapeutakwa droe. Kiban cara ngat takwa? Nyan geutanyong. Neujaweueb lé Nabi, "Man tafaqahu fi dinillah, kafallahu ma ahamahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Na neuturi lé ureuëng droe soe ureuëng nyang takwa keu Allah. Calon-calon ureuëng nyang takwa kepada Allah adalah orang yang selalu saja berusaha mencari hilah, daya dan upaya, hana geuberalasan dengan apa saja untuk bisa memahami agama Allah. Man tafaqahu fi dinillah. Orang yang selalu berusaha memahami agama Allah, orang itulah yang dijanjikan oleh Allah, kafallahu ma ahamahu, tiada kegundahan dalam hatinya karena telah ditanggung oleh Allah, wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Semua apa yang direncanakannya pasti akan diberikan rezeki oleh Allah. Nyan yattaqi. Inti daripada meurumpok yattaqi pajan? Watèe yö keu Allah. Soe nyang yö keu Allah? Nyang pat bak ayat nyoe geujaweueb. Nyan keuh bèk tapeugah-peugah jih nyoe. Anjir agama nyoe tauko-uko lé geutanyoe. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Nyang yö keu Allah adalah ureuëng nyang na ileumèe agama. Ulama. Óh lheueh nyan na lom dalam Al-Quran kalimat bunoe tapeugah khafa. Teu, lam ayat laén. "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida." Nyan nyang leungkap tuléh. Nyan lhèe boh kalimat nyang tapeugah bunoe na bak ayat nyan. Wal yakhsya. Nyang pat yakhsya tadi keuh? Innama yakhsya. Saboh. "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu." Daripada khafa. Khafa maknanya takut. Yakhsya juga takut. Watèe jeuet keu makna bak ayat nyan, hendak ditakuti oleh si alladzi yang telah diberikan anak keturunan. Peue nyang peureulèe dipeuyö droe, wal yakhsya, hendak ditakuti oleh ayah dan bunda seseorang. Gata-gata nyang beriman, beuyö gata neupeugah lé Allah. Peue lôn peuyö droe, ya Allah, "Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa." Teukeudi maté gata tinggai aneuk. Nyang tanyoe ka meuninggai mak, meuninggai yah teuh ladôm. Ladôm mantong na mak, mantong na yah. Ma ngon yah tanyoe, nyang tanyoe calon-calon ma, calon-calon yah, nyang gohlom jeuet keu ma, nyang gohlom jeuet keu yah. Calon. Ah, watèe ka na aneuk bak geutanyoe, Allah Taala geupeuingat, "Beuyö gata, hai manusia, andai kata maté gata tinggai aneuk, aneuk nyang gata keubah, mereka dzurriyyatan dhi'afa. Anakmu yang tinggal di dunia, kamu telah tiada. Kamu telah pulang, kamu pulang ke alam barzakh, nyawamu telah lepas daripada ragamu, tinggallah mereka di dunia ini dhi'afa, tak punya ilmu agama, beuyo teuka aneuk nyan. Khafu alaihim, takutilah kepada mereka. Peue treuk nyang tapeuyo droe, khafu nyan bak perbuatan. Ipeubuet salah, ipeubuet nyang kon-kon, meuilanya ureuëng nyoe, meuilanya ureuëng jih, nyan geukheun khafu. Beususah tanyoe keu aneuk, teukeudi maté tanyoe tinggai aneuk, aneuk nyan gohlom iteungoh iéleumé agama. Hana iseumayang, soe tanggong jaweueb? Ma ngon yah. Ijih desya nyang ka rayeuk, tapi nyang langsong teurimong azeub ma teuk. Mak ngon yah lam kubu, tanyoe hana taseumayang, tanyoe ka balek ka rayeuk. Tanyoe tapeubuet desya, nyan ma ngon yah tanyoe keunong ilanya di bak malaikat. Ngon azeub. Geutuntut lé malaikat, "Eh, aneuk kah ipat lam donya, darah kah tinggai lam donya, eh, peue ka ipeugét aneuk keuh? Pakon hana kapeurunoe aneuk?" Geupoh lé mak tanyoe. Nyang kadua boh, yakhsha, beuyo keupada, hai ma ngon yah, beuyo gata, maté gata tinggai aneuk. Soe nyang yo keu Allah? Ureuëng nyang na ileumé, artinya ureuëng tu'oh atoran, "Allimu auladakum li zamanihim ghaira zamanikum." Óh lheueh nyan neupeugah lé Rasulullah, "Kullu mauludin alal fitratil Islam," mandum aneuk nyang lahé dalam keuadaan suci di ateueh Islam, keucuali ma ngon yah, meunyo hana geutu'oh papah aneuk nyan meusti akan jeuet keu ureuëng Yahudi dan ureuëng Nasra. Islam, Islam, tapi buet hana meu-Islam. Nyan soe tanggong jaweueb? Ma ngon yah. Ha, ka. Meunyoe beutôi tanyoe na iéleumé dan geutanyoe na taingat-ingat di ateueh nyang geuyue peuyok, geuyue ingat lé Allah. Meunyoe teutreuk, han teungeut teutaéh meunyoe aneuk hana iseumayang. Aneuk tanyoe iteubiet meugreb poh 2 malam gohlom iwoe. Nyan ma nyang yo keu Allah han geuéh. Geuteubiet, geucok sente, geucok honda, geucok keureta, geuseutôt pat aneuk bak keudè kupi teuh ka. Geuduek inan bak pintoe, geupreh woe aneuk. Nyan até woe aneuk han geuéh laju geutanyong, "Nyoe inoe ha barô kawoe ka lheueh ka seumayang?" Ka lheueh, pat ka seumayang, ka bunoe ka teubiet. Ya seumayang ilée. Ma nyang na iman, ma nyang na iéleumé, geutanyong bak ayah hai. Hai ho ka tiga minoe na iwoe. Nyan ho ka ijak nyan na iék beuet malam nyoe. Meunan si yah. Yah pih han geuéh. Geumeujaga, geupreh aneuk bék sampai dosa deungon Allah. Nyan bak ureuëng na iéleumé nyang gom, nyang teukeudi gohlom lahé pikeran nyan, nyan ma tom yah karét. Ha, teungoh-teungoh jeuet keu aneuk, keu hawa jeuet keu ma mampu atan. Meunyoe tanyoe droe teuh gohlom ék tapeuseunang mak, teuh bék ilée tameukeuluwarga. Nyoe ureuëng droen kadang-kadang na nyang ka na keuluwarga, na nyang gohlom tameukeuluwarga. Bék ilée lé geutanyoe tajak mita bahagia nyang hana tatupat lé geutanyoe. Meunyoe gohlom taék, meunyoe gohlom ék tapeubuet glah mak ngon yah daripada apui nuraka, bék ilée lé geutanyoe tajak mita masalah nyang laén. Ah, tapeuseulamat ureuëng nyan ilée. Ataupun ka jeuet, tetapi sama-sama tameupeusalamat-peusalamat. Óh lheueh nyan geusakheun lom dalam Al-Quran, "Falyattaqullah." Nyan meunyoe yattaqullah kan, nyan ka biet-biet. Peue ka biet-biet? "Ittaqullah haqqa tuqatih." Takutilah kepada Allah dengan sebenar takut. Artinya, bék na pekerjaan, perkataan, sifat dan perbuatan nyang na dalam dunia nyoe nyang melenceng daripada perintah Allah. Meunyoe tanyoe yo keu Allah, beuyo biet-biet. Indang tabeuyo teuh, beuyo bak larangan, beuyo bak peurintah. Yo bak larangan, adak beurangkaban galak teutap teukeubah. Yo bak peurintah, adak beurangkaban sakét teutap geutanyoe tameuseuleuah tapeubuet ata nyan. "Falyattaqullah walyaqulu qaulan sadida. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Ittaqullah haqqa tuqatih. "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Tujuan udeb dalam dunia nyoe beuseulamat geutanyoe óh maté-maté dalam iman, beumaté dalam Islam. Mandum tanyoe beurharab beumaté tanyoe dalam Islam. Kiban cara ngat maté dalam Islam? "Ittaqullah haqqa tuqatih." Jangan pernah engkau melakukan sesuatu yang tidak disetujui oleh Allah. Nyan baru maté dalam iman, nyan baru maté dalam Islam. Artinya, mudah saja mangat that geutanyoe bak tateubiet dalam dunia nyoe, tak terasa seberapa sakitnya keluar nyawa kalau seandainya geutanyoe hana tailanya agama Allah. Na sakét tarék nyawöng, sakét that-that. Tapi nyawöng nyan akan mangat bak iteubiet meunyoe hana meuikat-ikat deungon dosa. Nyan meucuet-cuet kan? Meucuet-cuet até iteubiet nyawöng sakét that. Meunyoe dosa le that lam tuboh tanyoe, nyan nyawöng nyan teuka suet han meujeungai-jeungai. Imat lé dosa nyan, sakét lewat batah. Sakét that, sakét, tapi han lumpang watée geuplôh lé malaikat. Karena nyawöng iduek dalam darah. Darah yang mencampur dengan dosa akan membawa malapetaka bagi yang empunya nyawa. Nyan tanyoe yo teuh, hawa teuh, beumaté dalam iman, beumaté dalam Islam, tinggalkan segala bentuk dosa yang ada. Kalau kamu telah mengerjakan dosa, bertobatlah dengan yang benar. Jangan cari-cari alasan sehingga engkau melupakan kesalahan yang telah engkau lakukan. Ya minta-minta lalé. Tanyoe peubuet barang kapeue jeuet lam donya nyoe, asai bak tapeubuet nyan na ridha Allah. Hana geutham lé Allah Taala. Meunyoe tapeubuet nyan untuk jroh donya dan akhirat, hana meucéh taduek lam tika musala. Sabab beramal yang baik itu di mana saja boleh. Ha, tanyoe tajak ziarah ureuëng meutinggai, tajak ziarah, tajak peuramé ureuëng bak meukawen, ureuëng diundang geutanyoe ngon trok tanyoe bahagia ureuëng laén. Meunyoe teukeudi lillahi ta'ala, nyan sama dengan juga mendapatkan pahala. Tanyoe udeb lam donya nyoe kon sidroe teuh saling tolong menolong, tetapi lé geutanyoe bék terikat dengan manusia sehingga membawa bak taikat-ikat droe teuh ngon ureuëng, meutamah dosa geutanyoe dengan Allah. Nyan han geubi teungku, nyan salah. Ha, salah geutanyoe dengan Allah, salah geutanyoe dengan aturan nyang ka neuatur lé Allah, nyang ka neuatur lé Allah. Nyan, innama yakhsyallah min ibadihil ulama. Nyang yö keu Allah adalah ureuëng nyang na geubi iéleumé agama. Maka peunutôp bak uroe nyoe biôh, ha, nyoe po padum ka? Ha. Hai ata, ata, awai ata. Jadi kan, dalam kitab Ayyuhal Walad, hukiya anil Syibli, dihikayahkan orang daripada Syibli, rahimallahu taala, annahu khadama arba'ati ustadzin, wa qad qara'tu 4000 hadisin, summa ikhtartu minha hadisan wahidan wa amiltu bihi wa khallaitu ma siwahu li anni ta'ammaltu fawajadtu najati wa khalasi fihi. Wa kana ilmul awwalina wal akhirina kulluhu mundarijan fih, faktafaitu bihi. Wa zalika anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi meunoe dasar, kitab nyoe neupeugét lé Imam Al-Ghazali jameun nyang geutuléh lé para murid-murid. Ramé ureuëng teumanyong kan, kiban cara lé geutanyoe watée taibadat dalam dunia nyoe bék meutulak-tulak tarék antara perbuatan dengan perasaan. Kiban cara lé ngon istiqamah dalam ibadat. Peue-peue syarat lé geutanyoe beuaman watée talakukan ibadat. Nyan na ureuëng teumanyong bak Imam Al-Ghazali. Maka geujaweueb lé Imam Ghazali, wajéb di ateueh ureuëng nyang beuribadat beugeutem jaga peuet boh masalah. Beugeutem jaga peuet boh peukara nyan insya Allah istiqamah dalam ibadat. Nyoe tanyoe nyoe ureuëng nyang ibadat, ureuëng nyang teungoh dalam ibadat, na tapuasa, na taseumayang, na tajak beuet, na tapeubuet lah bacut-bacut sapeue. Kiban cara beuaman, beuteuntram dan beuleubeh mudah bak talakukan keu depan. Jadi, kheun Imam Ghazali, nyang peurtama, i'tiqadun sahihun la yakunu fihi bid'ah. Nyang peurtama, syarat ngon istiqamah dalam ibadat, awwalul amri, awal permulaannya, awal-awalnya geutanyoe ilée jak mita iéleumé tauhid nyang beutôi. Ha, artinya, bék meukareuna nyoe, bék meukareuna jih. Ha, bék kareuna lagée nyoe, bék kareuna lagée jih. Tapi beukareuna nyan peurintah Allah. Ha, meutauhid lé beubeutôi. Ha, mita iéleumé itikeuet 50 bupah, meurunoe beujeulaih, beuna dali, beuna ayat, taamalkan, taulang-ulang sampai-sampai datanglah keuyakinan nyang tak ada keuraguan lagée tapeugah bunoe, nyang bahwa wa ilahukum ilahu wahid, Allah lah Tuhan yang satu, yang tidak ada perintah kecuali perintah Allah, tidak ada larangan kecuali larangan Allah. Nyan beulahé bak geutanyoe. Nyang keudua, taubatan nasuha la turja'u ba'dahu ila dhillah. Ngon aman tanyoe bak taibadat, bék meuatrét-atrét, bék ulak-alik dalam ibadat. Peuliharalah, jagalah taubatmu sebagai taubat nasuha. Kiban taubat nasuha? La turja'u ba'dahu ila dhillah, yang tidak engkau kembali kepada kehinaan. Jaga droe bék lé rhot dalam, hindari dengan kesalahan. Bagaimana? Maka bertemanlah dengan orang-orang yang suka berbuat, makin ramé ngon geutanyoe nyang galak dalam kebaikan, nyan makin seulamat geutanyoe daripada kejahatan zahir ilée. Watée hana kejahatan zahir, maka kejahatan batin juga akan mengurang. Meunan jih. Iji até tanyoe kan ilot-lot teubiet keudroe, tai luwa ipeutamong dalam, tai dalam ipeuteubiet u luwa. Nyan keuh meunan. Na amal zahiriyah, na amal batiniyah. Geutanyoe perbanyakkan istighfar nyang keuneuk peugah. Jangan pernah kita merasa aman daripada dosa meunan. Nyan nyang keudua. Nyang keulhée, istirda khusum hatta la yabqa li ahadin alaika haq. Baru aman tanyoe bak taibadat, maka ridailah, maafkanlah, dan ajaklah semua orang untuk berdamai dengan dirimu. Bék tamita paki, engku baik paki lahé ataupun paki batin. Istirda khusum, meridai segala permusuhan. Sehingga la yabqa li ahadin alaika haq, jangan sampai ada hak orang lain kepadamu, baik itu secara zahir ataupun secara batin. Bék na ureuëng sakét até geutanyoe, itu kih. Seulama mantong na ureuëng sakét até geutanyoe, nyang kan? Nyang tanyoe sakét até tu cit. Oh, sakét até, kon sakét até kon keu gob. Até tanyoe brat bak taibadat. Hai, bak deungoe deungoe, kalon-kalon, timang-timang, tacijak ngon soe nyang ka mungken tapeugah lagée ma. Maka tuntut ridhalah daripada semua permusuh. Bék na musoh tanyoe dalam dunia nyoe. Sehingga baru aman ibadat nan dok, baru aman taibadat. Kon droe mantong lôn lôb. Baru mangat tanyoe taibadat, aman geutanyoe hana meukarat, taduek-duek tameuratéb aman, tameuseulaweuet aman, dumpeue aman. Hana meuikat ngon sapeue tanyoe. Kiban cara? Ridhalah kehidupan orang lain. Jangan biarkan, jangan engkau merasai, jangan engkau rasakan yang bahwa ada kesakitan yang dijok lé manusia, sehingga jiwa geutanyoe terasai kita tak punya hak bagi orang lain. Bék takubah utang lahé, bék takubah utang batin lam até gob. Artinya, dengan sikap, sifat, perbuatan, perkataan geutanyoe, jangan ada orang yang merasa tersakiti dengan ulah, pikiran, tenaga, perbuatan geutanyoe. Nyan baru ék taibadat. Tapi ék taibadat, han item khusyuk, han meunoe, han meudeh. Nyan berarti tanyoe gohlom ridha ureuëng nyan geutanyoe. Soe ureuëng nyan? Kadang meutaturi that. Meunyoe hana taturi, peugah bak Allah, "Ya Allah, ubena beurangkasoe mantong hamba Allah nyang ka beungéh keu lôn, tapi lôn hana kuturi, bék neupeudesya jih, ya Allah, neupeumeu'ah jih zahir dan batin, bék meuikat donya dan akhé." Nyan doa. Soe beurangkasoe mantong nyang diilanya lôn, nyang diupat lôn, hana kudeungoe lôn, hana kuturi lôn, ya Allah. Tapi jih nyan ka salah bak Droeneuh, ya Allah. Bék neupeudesya jih, ya Allah. Neupeumeu'ah hamba nyan, kareuna Droeneuh juga neupeurintahkan bak lôn peumeu'ah ureuëng laén, ngat lôn ka neupeumeu'ah lôn. Uroe nyoe, ya Allah, ka lôn peumeu'ah mandum jih, bék neupeudesya jih dalam dunia nyoe. Beurangkapeue peurbuatan nyang jih peubuet nyang jeuet keu meuilanya lôn, ka lôn peumeu'ah, ya Allah. Nyan tiep uroe tapeugah ata nyan. Jangan biarkan ada sengketa batin dengan ureuëng laén. Nyang keulhée. Nah, nyang keupeuet, geupeugah lé Imam Ghazali, teugeutanyong lé aneuk murid, kiban cara ngat aman, ngat nyaman, ngat bak ibadat, tahsilu ilmil syariati qadra ma tu'ti bihi awamirillah. Fa ziyadah ala hadza laisa biwajibin, summa minal ulumil akhirah ma yakunu minhu najah. Mita ileumé syariat 'an ukuran glah ibadat, sedangkan ileumé teuntang akhirat mita beuseb sampai glah bak nuraka. Bak nuraka. Nyang keu nyan ideh bèk hana meuricok. Ha, bèk hana meuho, bèk hana meuho peuduek masalah. Bèk lagèe ureueng tuha peugah na. Nyang hana patôt bèk tapeupatot, bak aki eunteut bèk taboh kaca. Adak taboh kaca, kaca meuhai that, kaca India, kaca Pakistan, taboh, meunyo bak aki eunteut lagak. Nan turi eunteut droeneuh. Ami tanyong, turi, oh, nyang pai jong, mi deungoe tan. Mi tahu mi deungoe na. Eunteut nyan ureueng keunong kaki gajah. Ha, peunyakét kaki gajah, ureueng jameun eunteut geukheun. Ha, nyang hana patôt, bèk tapeupatot, bak aki eunteut, bèk taboh ka. Ha, taboh gajah, taboh kaca, taboh kaca meuhai-meuhai dari India tapeusan. Bak gaki gajah taboh tari. Meukleh-meukleh kaca ngon aki. Pike lé ureueng kita beusi tu hijak-jak. Hau binan tapak ke? Han tima. Jadi, ileumèe syariat tameurunoe 'an ukuran aman tanyoe deungon ibadah. Nyang brat beutamita ileumèe akhirat. Dubna tamita ileumèe akhirat, ileumèe nyang jeuet keu seulamat geutanyoe donya dan nyang seulamat bak apui nuraka sinan. Maka di ateueh haba nyoe lé Imam Al-Ghazali geumè teuceurita saboh. Geutanyong lé murit-murit geuh nyan, "Wahai Imam, kenapa kamu berbicara demikian?" Geukheun lé Imam Al-Ghazali, "Dulu ada seorang wali Allah yang bernama Syibli." Syibli nyan tabi'in. Hah? Ureueng lheueh sahabat. Padum droe gurèe geuh Syibli, geupeugah lé Imam Ghazali, "Annahu khadama arba'ati ustadzin." Imam Syibli gurèe geuh 400 droe. Teuh padum droe na gurèe teuka? Oh, dak teusoe tan gadang. Hah? Lé Syibli neuyak beuet neukhadam gurèe 400 droe gurèe. Beurangkasoe mantong nyang ka geukira leubeh ileumèe geujak bak ureueng nyan dan geukhadam biet-biet. 'Etna ka geukira khadam gurèe. Geupeugah, geuceuritakan dalam kitab Hilyatul Auliya, "Jangan pernah kamu merasa kamu telah berbakti kepada gurumu walaupun kamu telah memberikan nyawamu kepadanya." Geutanyoe ka tabeubakti keu ureueng chik, tapeugah nyoe ka abéh, putra nyang na ka abéh tajok keu ma keu yah teuh. Ka lheueh bakti tanyoe keu mak keuh? Akhé tanyoe tabalah jasa ureueng chik? Han ka? Jasa gurèe leubeh lom hai. Maka lé geutanyoe kareuna hai tabalah jasa, jangan cari-cari peukara. Bèk na dari sifeuet geutanyoe nyang jeuet keupada teurganggunya peurasaan gurèe. Lé Syibli geukhadam. Artinya, ék geujak saweue gurèe geutiep uroe, 400 droe gurèe nyan. Óh watèe geujak bak gurèe jih geulakèe idin, "Teungku lak saweue Teungku Pulan that beuh." Nyan dub trép geujak beuet, man 400 droe gurèe. Dub na hék geuh, hana geupeureumeun sapeue. "Wa qad qara'tu arba'ata alafi hadisin," geupeugah lé Syibli, "Lôn bak lôn jak mita-mita ileumèe bak gurèe-gurèe nyang ramè nyan ka lheueh lôn baca 4000 boh hadih, dan nyang dua boh gohlom na." Hai nyang pasti baru tabaca, gohlom na pih hadih. Ha, gohlom na, igat nyan ka lheueh geubaca hadih 4000 boh. Jeuet geuh hadih lam 4000 boh nyan. Lheueh jeuet muphom geujak cok bak gurèe, lheueh nyan lé gurèe nyan geucok bak sahabat, lé sahabat nyan geucok bak Rasulullah, lé Rasulullah geudeungoe bak malaikat Jibril, lé Jibril geudeungoe langsong bak Allah. Nyan ban ilmu nyang na bak Syibli, nyan dub peumahaman geuh nyan. Mang kiban keujadian? "Summa akhtartu minha hadisan wahidan." 4000 boh hadih nyang ka lheueh geubaca, nyang ka geuteungoh kiban maksud, nyang na geucok di antara 4000 saboh sagai. Berarti 4999 boh nyan ét geuteupeue, nyang geuamai tok saboh. Pakon alasan lé Syibli geuamai saboh hadih sagai? "Wa amiltu bihi," dan aku beramal dengan hadis itu. "Wa khalaitu ma siwahu," aku tetap menjaga, tetapi aku tidak memilih yang lainnya. Pakon hana neupiléh nyang 9000 laén nyan? "Li'anni ta'ammaltu," karena lôn watèe lôn éh sidroe, lôn duek-duek sidroe, lôn pike-pike, lôn timang-timang, "fawajadtu," maka lôn rumpok, "najati wa khalasi fihi." Aku mendapati lepas daku dunia dan akhirat daripada perintah Allah, insya Allah lôn yakin akan selamat lôn dengan hadih nyang saboh nyan, "wa khalasi," dan Allah akan menerimaku dengan ridha-Nya. Dari 4000 boh hadih, saboh nyang na geucok. Makanya pedoman geutanyoe meunoe bèk ap-ap. Bèk meunoe, bèk meudeh, bèk lagèe nyoe, bèk lagèe jih, kiban lom, kiban lom. Meunyoe ka tatem jak, pasti akan jeuet. Dan teuka jeuet, tanyoe ka tapeugöt peutimbangan. Nyang penting beuna meuneumat. Bèk tajak ramah-ramah, bèk lé geutanyoe bak tamai agama nyoe kan, galak-galak tanyoe meunan-meunan ju. Hanjeuet, hanjeuet deungoe-deungoe bak gob. Beudeungon keujadian nyang seubeuna, beudeungon talaki. Ha, nyang teuh hadih nyan. Geupeugah teuh lé ureueng, geutanyong bak Syibli, "Hai Teungku, idroeneuh kon 4000 boh jeuet na hadih nyang ka abéh neupeubuet kamoe duek? Nyoe, ma idroeneuh pakon saboh sagai neucok?" Geukheun lé Syibli, "Wa kana ilmul awwalin wal akhirin," lôn até lôn pareksa ureueng awai, ureueng dudoe, kulluhu, mandum ureueng nyan, mandum peurkataan, buet awai, ileumèe dari ureueng awai, ileumèe dari ureueng dudoe, watèe lôn timang-timang dudoe mundarijan fihi. Memang inan mandum keujadian. Sehingga meubagi meunoe, meubagi meudeh, ka lagée nyoe, ka lagée jih. Dasar ata nyang meuputa-puta dari ureuëng awai, na lagée nyoe, na lagée jih, gak tanyong bak Nabi meunoe, gak tanyong meudeh, dasar inoe mandum. Maka ilôn kucok jih bak awam. Hana lôn cok bak ujong, hana lôn cok inoe, hana lôn cok ideh. Putra teuma ata nyang saboh nyang meuputa-puta inan, "Faktafaitu bihi," maka aku memadai dengan hadis yang satu itu, "wa dzalika," dan demikian, "annahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata bagi sebahagian sahabatnya." Hadis nyang geuamai lé Teungku Syibli nan teubu. Nyoe pedoman keu geutanyoe, nyoe roh keu lôn, keu mandum-mandum teuh. Artinya lé geutanyoe bék salah tatarget. Yang pertama, Nabi neukheun bak sahabat. Watée sahabat geujak-jak bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, neutulông ajari kamoe nyoe nyang leubeh seulamat kamoe, nyang leubeh mudah kamoe nyoe ureuëng awam, ya Rasulullah. Kamoe nyoe ureuëng jiôh-jiôh, kamoe nyoe meunoe, kamoe nyoe meudeh, kamoe hana keuseumpatan sabe-sabe untuk kamoe meuduek-duek, ya Rasulullah. Tapi neubi keu kamoe nyoe sesuatu nyang bermanfaat dan seulamat kamoe donya dan akhé." Neupeugah lé Nabi meunoe, "Hai, nyoe na, nyoe ka hadis nyoe nyang geuamai lé Syibli." Karena Nabi neupeugah bak sebahagian sahabat, "I'mal li dunyaka biqadri maqamaka fiha." Kah. Beramallah, bekerjalah untuk duniamu dengan sekedar tetapmu dalam dunia. Nampak? Bekerjalah untuk dunia seberapa lama kamu tinggal di dunia. Nyoe padum ka umu di nyoe. Na jaminan udeb 100 thon treuk? Ék teuntée trok tawoe u peureulak mandum treuk? Ék panyang umu teuh mandum sampai trok u peureulak? Hai tameudoa beupanyang. Heh? Heh. Meunyoe kira-kira nyoe lam dompet ureuëng droe na péng 10 ribée sapo. 10 ribée nyan ék sép untuk dunia geutanyoe keuh? Hah? Nyan cit jaweueb. Ha, berarti salah droeneuh. Mantong meudonya lam ulée. Payah peugah, 10 ribée nyan leubeh. Pakon? Malik Maut teungoh geupreh pajan trok minét geutanyoe. Teukeudi maté teungoh taduek nyoe, na peureulée péng 10 ribée nyan? Hana, bucit mak. Nyang gak buet tajak picrok trok lam lampung bruek-bruek tak mita meuh geutanyoe. Peue urusan nyan sibok hana muphom cap. Nabi neupeugah, "Ngat aman gata dalam ibadat, i'mal li dunyaka biqadri maqamaka fiha." Carilah dunia itu seberapa lama kamu tinggal di dunia. Dubna treb tanyoe tinggai dalam dunia nyoe, kan hana tateu'en dubna treb. Nyang ka teuntée ikeue nyoe maté. Mita-mita aju, tapi bék tameuaté. Karena na dalam hadis laén, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada." Keurija uroe malam sang-sang bubék maté lé tanyoe. Artinya nyan geupeujeumon ureuëng bék jeuet keu aneuëk raya ulée tu'ôt keu ureuëng tuha. Aneuëk manyak raya ulée tu'ôt. Óh lheueh nyan putra geukheun lam meutukok leubot. Nyang meutukok leubot hana mo tao, hana teudoho paké, tukok leubot. Tateut han hu, até ka hu han leuen. Nyang nan keu masak sabe-sabe. Han masak abu peungén item. Na peue tayue teusuet bungong-bungong teugeulong hui. Habéh nafah-nafah teuh. Maka carilah dunia itu seberapa lama kamu tinggal di dunia. Tanyoe bék berlebih-lebihan that. Karena hai tatanggong jaweueb nyang ka tamita lé geutanyoe. Tanyoe tamita nyang jra geutanyoe, nyang cok manfaat gob. Tamita péng uroe malam tapeugöt rumoh ubé raya. Ban lheueh rumoh meuninggai tanyoe, tanyoe keubah likot rumoh, berarti tapeugöt rumoh keu soe? Gob. Óh lheueh nyan nyang keudua, "Wa'mal li akhiratika biqadri maqamaka fiha." Man keu akhirat kiban Rasulullah, beramallah untuk akhirat. Dubna treb tanyoe di akhirat. Soe treb di donya ngon akhirat? Berarti soe peureulée beuleu taibadat ngon tamita péng. Meunyoe mita péng untuk ibadat hana masalah, silahkan. Nyoe tapeutrang, meunyoe na meupanyang umu teubeuleu ukeue nyan. Nyoe keu jeuet keu mupat mantong. Óh lheueh nyan, "Wa'mal lillah biqadri hajatika ilallah." Bekerjalah untuk Allah seberapa banyak engkau berhajat kepada Allah. Na watée tanyoe hana tameulakée bak Allah? Han, maka keurija keu Allah. Sabab tanyoe tameulakée bak Allah Taala tadi. Berarti keu Allah Taala nyang peureulée tapike uroe malam. Óh lheueh nyan saboh treuk nyang terakhir, "Wa'mal linnari biqadri sabrika 'alaiha." Peubuet desya ukuran ék theun nuraka. Geutanyoe padum persen ék theun apui nuraka? Ék theup? Bèk hai tatéh lé. Ha, meunyoe keuneuk téh, peubuet desya ukuran. Ék tatheun apui nuraka? Oh, han ék kutheun, bèk buet. Nyan hadih nyang geupeugah lé Syibli, meunyoe tateurjeumah panyang. Meunyoe teukeudi tapeugah panyang, insya Allah akan tapeugah, meunyoe na panyang umu tapeugah watèe ukeue treuk pajan-pajan. Ha, pajan-pajan teureubak peugah, ha. Ha, meunyoe na umu, na neubalek keulai, hai. Tameudoa kan, mudah urusan, ya. Mudah urusan beu-ék. Ha, nyang meunoe tajak aju beu-ék. Teukeudi meunyoe hana pih hana peue-peue, teuma kadang-kadang ureueng droen halangan. Hana masalah. Ha, kadang-kadang nyoe ka lheueh pakat nyoe tanggai pulan, dudoe halangan, neupeugah mantong bak bunda, bunda geupeugah bak lôn. Ha, jadi meunyoe teukeudi ka neupeugah nyoe, insya Allah jadi. Ha, hai neupeugah uroe-uroe Sabtu. Oh, kadang-kadang teuka halangan. Hana peue-peue, hana masalah. Ha, arti jih nyoe lé geutanyoe taci jak bacut-bacut dekati orang-orang yang dapat menambahkan amal kebaikan geutanyoe. Wallahu a'lam. Jadi, na pertanyaan empat, apakah boleh jamak serta kasar bagi musafir yang tidak ada mahramnya? Nyang hana geubi jamak kasar meunyoe safir maksiat. Mai tengok tajak nyoe sabe-sabe, ha, itu hana mahram tu. Ha, meunyoe dia mita ileumèe fardhu ain hana pat laén. Ha, hana pat laén teumpat tamita. Nyang na teumpat tamita sibujuh payah tajak. Ha, meunyoe dia mita ileumèe fardhu ain nyan berarti kon maksiat. Ha, nyan atah nyan lôn hana lôn tueng jaweueb bak droeneuh mandum. Ha, artinya ada mestikah, adakah di sana tidak ada lagi tempat untuk belajar ilmu fardhu ain? Ha, meunyoe teukeudi na nyang toh han geubi jak bajôh, artinya lé geutanyoe han geubi puruh droe dalam bermasalah. Ma nyang gét bagi, meunyoe teukeudi tajak lé geutanyoe kon safir maksiat. Hai nyoe lam kawan geutanyoe, na ureueng nyang ka tuha, teujaga geutanyoe, mahram ka na, tapi tajak tabe-tabe inong. Insya Allah jeuet. Ha, sabab tajak lé geutanyoe lillahi ta'ala. Masalah lam até nyan nyang ék ukur droe ngon Allah, ngon malaikat lé geutanyoe. Ha, ka. Yang selanjutnya, saya pernah dengar bahwa ada anak lahir di luar nikah itu posisinya seperti anak yatim. Dan jika seorang bernazar untuk bersedekah untuk anak yatim dan anak yatim tidak ada, maka nazar itu boleh diberikan untuk anak di luar nikah ini. Kon. Eh? Aneuk zina, zina jih. Aneuk na aneuk yatim. Yatim bak majat jih, hana abu jih. Eh? Nyan dudoe bak masa teukeudi ka na lakoe amai, nyan kon yah jih, lakoe amai, nyan ayah. Eh, jeuet tameunazar, masa teukeudi tameukaôi bak aneuk yatim. Hana meurumpok aneuk yatim, na ureueng peugah jeuet jok bak aneuk zina. Ha. Aneuk zina nyan kon aneuk yatim. Aneuk yatim, aneuk yatim di. Ha, nyang yatim hakikat, ha, adalah yatim hana ayah karena meninggai. Ha, meunyoe teukeudi taneuk jok, ha, göt tajok keu aneuk miet nyang ceurima ceuriai. Ha, beres jih lah. Man ada syai ni aneuk zina nyan? Hana. Bahkan aneuk zina kadang lebih mulia. Nyang desya kan jih ma ngon yah hai. Dum aneuk-aneuk nyang salah jih dudoe beutôi. Malém-malém ilak. Oleh nyang pakon ka taat jih ngon ureueng lah. Taat jih ngon ureueng laén. Teuma berbicara masalah peuglah kaôi, geulantoe aneuk yatim jeuet jok bak aneuk di luwa nikah nyoe jeuet. Hana lom tateumé, na ureueng peugah-peugah nyan geupeusama deungon kejadian kehidupan kadang. Sedih that udeb macam-macam. Nyang keulhèe, apakah boleh berdoa dengan doa yang hana wajar bak watèe takalon droe? Contoh, "Ya Allah, neubri kamoe beujeuet keu ahli," peue, ya? "Dakhalal jannah min ghairi hisab." Teutangieng buet, teuteungoh Abu Lahab meunan, eh. "Ya Allah, neupeutamong kamoe dalam syeuruga, bubèk neupareksa, seumayang meusaboh rakaat," ka ya pa nyan. Geulakèe tamong syeuruga bèk na hi. Ha, nyan taloh droe teulah. Ha, hai tameudoa jeuet hana geutham, tapi nyan meuhi that. Meuhi that geutanyoe nyoe muka tubai hana malèe muka tubai. Ha. Meuratéb tan, istighfar han, seulaweuet han, tameudoa, "Ya Allah, Teungku, neubi, ya Allah, keuseumpatan lôn meurumpok ngon Rasulullah, beugeubi syafaat keu lôn, beutamong syeuruga hana hisab, ya Allah." Tapeugah khanduri mulod, bid'ah. Hana mungkin. Meudoa jeuet. Ha, tetapi timang-timang. Hai teuk geuyue meudoa bak Allah. Mah han geuteurimong, han geuteurimong, nyan na syarat dan keuteuntuan. Dia tameudoa meunurot droe teuh. Nyang brat payah tameudoa, "Ya Allah, Tuhanku, bèk lé neubiarkan lôn beurada dalam maksiat. Neupeutaubat lôn, ya Allah, taubat nasuha." Nyan nyang brat payah tameudoa. "Ya Allah, neubri keu lôn ridha, neupeuamphon desya lôn dan desya ureueng syik lôn." Óh lheueh nyan nyang keupeuet dubna pahala tajak beuet langsong ngon takalon bak media. Oh, nyan hana bandeng. Kiban tadub pahala, taduek lam kasô, lam keuleumbu deh tacurop-curop bak api tangieng. Tanyoe tujoh goe mumang ya tapeugah bunoe. Lapan goe dong, tujoh goe mutah. Man ék tadub ngon awak deungoe bak api, paket dua ribèe tu. Duek curop lam keuleumbu inan poh-poh jamok, dumpeue na inan, teumeungeuk-teumeungeuk keudroe. Ireulèh-ireulèh keudroe inan, lam ayôn isimak kitab, isimak beuet nan. Ék tadub pahala, nyan hana soe peugah tadub. Sabab geubri pahala meunurot hék, ka meunan? Han tadub. Tapi man berarti hana pahala ureueng nyan. Nah. Teuma bèk tapeutadub. Kiban tadub ilèe. Ureueng jak u haji ngon ureueng jak bak Jumat, ék tadub pahala. Geupeugah memang jak bak Jumat nyan haji ureueng gasien, nyan geulantoe geujak u haji, maka geujak bak Jumat. Lé ureueng ka kaya geupeugah geulantoe jak u haji geujak keunan, ék saban. Artinya na ukuran masing-masing. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu.